Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no rov qab npaj tau ib zaj dab neeg lossis ib zaj xwm txheej uas tham txog kev mus ntov txoob rau ziav raug phim nyuj vais tom. Es kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, nej sawv daws nej yuav tig nej lub sij hawm caij nyoog los koom kuv es peb sawv daws sib cog los mus mloog zaj ntawm no thaum lub hauv paus no mus kom txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau lom zem zoo li cas. Mas zaj no mas nws yuav muaj li ob los peb qhov xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau zaj no. Yeej puav leej yog nyob rau tib lub hav zoov thiab tib lub zos tib co neeg kwv tij txiv tub mus tau raug tej yam xwm txheej no nyob rau tib lub hav zoov ntawd xwb. Es zaj no ho yuav tham tau zoo li cas los peb sawv daws ho sib cog los mus mloog li qhov uas kuv yuav muab tham muab piav mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej no. Kwv yees thaj tsam li xyoo 1995, 94 ntawd, ces nyob rau lub zos Dawm Kooj lossis lub tiaj Ntxhw Qus ntawd mas thaum ntawd yeej muaj neeg nyob thaj tsam li 20 lossis 28 ntawd lawm, yeej yog ib lub me nyuam zos loj me nyuam zos Hmoob lawm. Thiab thaum ntawd los kuj yeej muaj kev tsheb zoo tuaj mus rau lub zos no lawm thiab. Ces nyob rau hauv lub zos hauv no rov rau sab laug ces mus thaj tsam li 2 los 3 xuab moos kev ntawd ces txawm muaj ib tug dej nyob rau ntawd lawv hu ua dej Zeb Ho no. Ces nyob rau ib cheeb tsam ntawm tus dej Zeb Ho ntawd mas yeej muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rau sab hav zoov ntawd mas yog leej twg mus txog rau ib cheeb tsam ntawd no mas yuav tau txuag ncauj txuag lus tiag tiag. Mas kuj tsis paub tias yog li dhau plaws rov rau sab nraud lawm es ua li ho puas muaj lawm thiab tus phim nyuj vais no ho nyob puas txog nraud. Tiam sis cov neeg uas lawv mus txhom ntses raws tus dej Zeb Ho no thiab cov neeg uas lawv mus yos hav zoov es txog ntua rau ntawm tus dej Zeb Ho no ces yog leej twg tsis txuag ncauj txuag lus ces tus phim nyuj vais no yeej los mus muab hem txhua leej li ntag txhua pab li ntag no na. Ces hais li ntawd ces yog nyob rau thaj tsam li xyoo 1995 ntawd ntag, ces lub nyas ntawd mas tab tom yog lub nyas uas cov txiv mas kham qus lossis cov txiv mas kham phej uas dub dub ntawd tab tom siav siav heev ntag. Thaum ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nyob hauv lub zos hauv hu ua yawg Nkaj Neeb no. Lub hav ntawd mas ua ntej uas yawg Nkaj Neeb lawv yuav mus raug qhov ntawd mas tsis tau ciaj lub npe li ntawd na, tiam sis tom qab thaum uas nim no lawv cov lawv mus raug tas lawm, ces lawv txawm muab lub hav ntawd hu ua hav Nkaj Neeb no. Ces kuv yuav tham hais tias yawg Nkaj Neeb lawv mus raug li cas no na. Ces thaum uas thaj tsam li lub nyas ntawd ces Nkaj Neeb thiab lawv cov kwv tij uas nyob hauv zos hauv, lawv txawm mus ntaus ntses raws tus dej Zeb Ho ntawd ces thaum ntawd ces lawv mus ces yawg Nkaj Neeb mas yawg nyob tim ntug tim no ces nqa lawv tej khaub ncaws thiab nqa ib rab niag phom thiab es lawv cov nra es kom txhob ntub dej. Ces lawv yeej ntaus ntawm kev ntawd mus rau puag pem ub no na, ces nyob rau sab dej Zeb Ho ntawd mas thaum ntawd hav zoov loj loj tas siab xyoob ntoo nrov qe xwb. Ces koj mus raws uas ntug dej ntawd ces koj ntsia ces yeej muaj nas muaj tsiaj tej dhia raws puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv nyuam qhuav ntaus kiag mus ntshe thaj tsam li 100 mev ntawd xwb ntag. Ces yawg Nkaj Neeb nyob ntawm qhov uas lawv nyob ntawd kuj yog ib nyuag qhov do do xwb thiab tsis tshua fab pes tsawg, ces yawg Nkaj Neeb ntsia ntawd rau pem ces ua cas txawm pom nas dhia zom zaws pem ntag no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb txawm nkag mus tua nas pem no, ua cas yawg Nkaj Neeb mus txog pem nas tej pawv tag li. Ces yawg txawm pheej mus xam raws tej xyoob ntoo loj loj ntawd ces yawg mus xam pom ib tsob mos kham phej mas siav siav poob dub vog los xwb ntag no na. Ces thaum no ces ntshe yog xyov yog tus phim nyuj vais ntawd yeej txhob txwm ua li ntawd kom yawg Nkaj Neeb pom tsob mos kham ntawd xwb los xyov yog hais tias cov ntawd yeej yog nas tiag lauj, tiam sis ua cas yawg Nkaj Neeb mus txog pem xyov yog ua cas cov nas ho pawv tas lawm no na, tsis paub tias xyov yog do es ntshe nas pom yawg Nkaj Neeb los ua cas. Thaum no ces yawg Nkaj Neeb txawm xav hais tias, Ub, tsob mos kham no twb nyob tsis tshua deb thiab, peb rov qab mus tsev kuv sim coj poj niam me nyuam sawv daws tuaj mus ntov es de seb puas tau ib leeg ib qho coj mus noj. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv ntaus ntses tsuag tsuag ntawd ib hnub ntawd los ces lawv rov qab los mus tsev. Ces lawv los mus txog tsev ces yawg Nkaj Neeb txawm tsis los mus yaum, txawm tsis yaum lawv cov uas lawv tuaj mus ntaus ntses ua ke ntawd thiab txawm tsis qhia lawv li. Ces yawg Nkaj Neeb txawm mus yaum yawg Nkaj Neeb tus yawm yij thiab yawg Nkaj Neeb uas lawv cov niam txiv tub ntawd ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij thiab tus muam thiab tus yawm yij nkawd cov niam txiv tub thiab yawg Nkaj Neeb nkawd cov niam txiv tub, lawv cov yawm yij yawm dab cov niam txiv tub uas txawj ev mas kham ntawd ces lawv tuaj ces yawg Nkaj Neeb nkawd uas ob yawm yij yawm dab lawv txawm sib pab tuaj mus ntov tsob txiv mas kham ntawd. Nkawd ob yawm yij yawm dab no yeej tuaj mus sib hloov nto ntov rau nim no cov poj niam me nyuam lawv ev mus noj nram zos ntag no na. Ces hais li ntawd ces tej zaum lub hav zoov ntawd, raws li zaj dab neeg zaj xwm txheej no mas tej zaum lub hav zoov ntawd mas tej zaum tus phim nyuj vais ntawd yuav tsis pub uas neeg ntov cov tej xyoob tej ntoo loj, yuav tsis pub ntov xyoob ntov ntoo ntau, tsis pub luaj teb, tsis pub nim no ntov tej xyoob tej ntoo loj es yuav ua kom vau ris ruag ris ruag vij vaj rau ub rau no ntawd. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv ntov ces yawg Nkaj Neeb thiab yawg Nkaj Neeb tus yawm yij nkawd yeej tuam yaj choj tuam lawj zoo zoo rau puag saum ib nta no na. Ces nyob rau puag saud ces nyob rau hauv hav zoov mas niag kaj kaj, lub hav zoov uas tsob txiv mas kham nyob ntawd mas kaj kaj ces koj ntsia ces yeej khoob tej qho tej qho, koj ntsia ces yeej pom puag nram kwj ha puag nram dej zeb ho nrad. Ces thaum no ces nkawd yeej tuam siab thiab ces ib leeg thaum uas tsob ntoo tseem loj loj ces ib leeg yeej nyob ib sab na, tiam sis ib pliag ntov kiag es ntxim li yeej mus tob tsawv lawm ntag ces tso ib leeg ntov lawm xwb. Ces thaum no ces thaum yawg Nkaj Neeb nkawd twb ntov ntov ib nyuag pliag tsob ntoo thaum ntawd mas yeej thaj tsam li 200 los 200 ntau ntawd ntag. Ces nkawd ntov ntov ib nyuag pliag yuav vau ntawd ces yawg Nkaj Neeb txawm nqis los ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij yawg ntov sab saud ces ib pliag mam li sib pauv xwb no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb nqis los ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntsia ntawd rau puag nram tus dej zeb ho nram qhov uas kaj lug nrad no, ua cas pom tib tug dab tsi dub nciab, cia li pom zoo li tib plhaw, zoo li tus cuam txais ntoo ntag no na, tib plhaw pem ces dub nciab ua nws ntsis xyoob ntsis ntoo ces rawv nris rau puag nrad lawm. Thaum no ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntawd kuj ho tsis nco xav hais tias yuav yog tus phim nyuj vais thiab lauj. Yawg txawm xav hais tias tej zaum muaj liab muaj cuam tej dhia ua si txais ntoo nrad tej ceg xyoob ceg ntoo nrad ua si xwb no na. Ces thaum no ces yawg txawm pheej rau siab ntso ntov ces ntov ntov ib nyuag pliag yuav vau ces yawg txawm nqis los hauv no ces txawm cia yawg Nkaj Neeb tuaj mus pauv. Ces yawg Nkaj Neeb tuaj mus ntov ntov ib nyuag pliag ces tsob ntoo ntawd vau ces lawv cov niam txiv tub lawv tuaj mus ntov ntawd ces tuaj mus ntov tau tsob ntoo vau xwb ces yeej tav su, tav su dua lawm ntag, thaj tsam li yav 2 moos 3 moos hnub qaij ntawd lawm ntag no na. Ces ua cas tsob ntoo ntawd vau kiag xwb ces yawg Nkaj Neeb nqis kiag los txog hauv av hauv no xwb ces ua cas zoo li ntuj pib dub lawm ntag. Thaum no ces zoo li ntuj yuav los nag ces ua no na, tsob txiv no ncw heev thiab ces tej zaum li cas los peb yuav tau plov nag, li cas los nag yeej yuav los ua ntej peb mam li de tag ces ua no na, Yij Hawj wb sib pab ua ib lub tsev tso, nim no phauj thiab nej sawv daws, nej ua sib pab mus de ua ntej na, sib pab mus de tso wb ua tsev tas wb mam li los mus nrog nej de. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb thiaj txawm hais li no rau pog Nkaj Neeb thiab hais rau yawg Nkaj Neeb niag muam lawm. Ces lawv sawv daws lawv thiaj li, cov poj niam thiab cov me nyuam sawv daws lawv thiaj li mus de, de thiab mus khaws cov uas tsis tshua ntsoog poob hauv av ces yeej dub vog. Ces tej tsob uas luaj li ntawd ces yeej de ntev heev no na. Yawg Nkaj Neeb thiab uas nim no yawg Nkaj Neeb tus yij hawj ntawd lossis yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntawd nkawd ua tau tsev tag ces nkawd txawm mus pab cov poj niam me nyuam lawv de ces thaum ntawd ces twb tav ntshe thaj tsam li 4 moos tawm yuav los rau 5 moos ntawd lawm ntag, hnub twb pib liab plig tim npoo ntuj ces de twb tsis tau txog nrab lauj. Ces thaum no ces thiaj hais tias, Ub, li cas los ntshe peb yuav tau pw tom no, yuav tau pw tom hav zoov no ib hmos lauj, rau qhov tag kis ntshe peb tseem de li ib tav su thiab mas thiaj yuav tag. Ces thaum ntawd ces lawv de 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 ces txog ntua thaj tsam li 5 moos es twb yuav los mus ua hmo noj lawm no na. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov zoo li leej twg ntov ntov ntawm lawv ntawd sab tid tuaj ntag no lauj. Hnov niag dej zeb ho pheej nrov nrov thiab ces pheej hnov zoo li tawb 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 no ntxhe lawm sab tid tuaj ntag. Ces thiaj tias, Ub, ua cas twb yuav tsaus ntuj lawm, leej twg tseem tuaj mus ntov ntoo tid thiab? Ces yawg Nkaj Neeb lawv kuj txawm xav hais tias tej zaum yog neeg nram zos xwb thiab no lauj, tsis nco xav hais tias nim no yog lawv twb tuaj mus ua txhaum rau tus phim nyuj vais ntawd lawm thiab. Rau qhov tej laus ib txwm hais tias phim nyuj vais no mas tsuas yog caiv hais tias tsis pub ci plawv ci ub ci no hlawv tej yam uas kom tsw qab rog xwb no ces lawv tsis paub hais tias lawv tuaj ntov tsob ntawd ces ntshe twb txhaum tus phim nyuj vais ntawd lawm thiab. Rau qhov tsob ntoo ntawd mas yeej yog ib tsob ntoo loj thiab siab, lawv ntov ces yeej vau nrov vij vaj ho dam yeej kuaj tej hauv paus ntawd ces yeej ua nim no pos tsa rhwb rhib rau saum ntuj xwb thiab. Ces thaum no ces lawv yeej tsis paub thiab tsis nco ras txog hais tias yog tus phim nyuj vais ntawd los mus ua li. Ces lawv twb de de txiv Mas Kham twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag tsis pom kev lawm ces nim no lawv thiaj li txawm rov qab los mus rau pem yawg Nkaj Neeb nkawd lub tsev uas nkawd ua tshiab pem no los mus npaj ua hmo tej noj. Ua cas thaum ntawd los yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tid twb tsaus ntuj kiag lawm ntag no lauj. Yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tid tab sis mas lawv ntsia ces yeej tsis pom zoo li leej twg rauv taws tej tid li ntag. Tiam sis lub suab ntawd mas yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tuj tawb tid. Ub, thaum no ces pheej nrov li ntawd ces ub, tej zaum pab tid ntshe yuav yog nim no tuaj ntov txiv lossis ntov dab tsi thiab lauj. Ntoo loj ntov ntev npaum ntawd mas tej zaum yuav yog uas tuaj ntov txiv tej thiab ntag. Ces thaum no ces lawv twb noj hmo tas lawv yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb ntag no na. Hais li ntawd ces tej zaum tus phim nyuj vais no yuav los mus qog lawv lub suab uas lawv ntov tsob mas kham ntawd ntag. Twb noj hmo tas ib nyuag pliag cov me nyuam yaus ces twb tsaug zog lawm no los mas tshuav cov laus lawv pheej tseem sib tham ces txawm tsis tau tsaug zog. Ces hais li ntawd ces tej zaum mas yeej los mus ntov ntev npaum nkaus li thaum lawv ntov lawv tsob ntawd lawm thiab ntag no na. Ces ua cas txawm hnov tsob ntoo ntawd vau ntag no lauj, nrov vaj tid tuaj ces thaum uas hnov lub suab ntoo ntawd vau ntsiag kiag rau hauv av xwb ces ua cas hnov npaum nkaus li rub khaub rub tsuag ho xyoob ntoo tej poob nrov pij poog los ntawm lawv ntawd ntag no na. Tam sim ntawd kiag xwb ces xyoob ntoo nrov pij poog ntawd ces cia li nrov no ntawm lawv ntawd nram hav zog tuaj thiab ntag ces o, thaum no ces lawv cov me nyuam sawv daws lawv sawv zom zaws ntag ces o, thaum ntawd mas tsis paub hais li lauj, cua daj cua dub nplawm ntws ho ua suab mas nrov xiv rau ub rau no, nrov eb rau ub rau no ho xyoob ntoo ces dav khij khaj rau ub rau no xwb ntag no na. Ces thaum no ces vuag qhov los zoo li uas tsis yog, vuag qhov los zoo li tsis yog, rauv kiag taws los zoo li tsis yog, ho koj los mus nqa kiag riam txuas yuav mus tsev los zoo li cua daj cua dub mas nplawm ntws ho nrov ib eb tom txoj ncauj ke yuav mus tsev tuaj xwb, rov qab los mus rauv kiag taws los zoo li nrov ib eb ntawm qhov cub tuaj xwb thiab ces tsis tau luag li lauj. Ces lawv cov niam txiv tub lawv cia li los mus sib ntsauv ces tshav nkuj nkaws ib nyuag pliag thaj tsam li 5 nas this ntawd ntag no na. Ua cas thaum ntawd ces zoo li nrov yau zus yau zus yau zus, yeej tsis tau ntsiag no na, tiam sis cas zoo li cia li nrov yau zus yau zus ntawd ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb thiaj li hais rau cov niam txiv tub thiab hais rau yawg Nkaj Neeb tus yawm yij Hawj. Thaum ntawd mas tus yawm yij Hawj ntawd mas yog lawm tom qab yawg Nkaj Neeb lawm lawm. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Neeb thiaj hais rau lawv tias tsuag tsuag tam sim no ntag peb kav tsij rov qab ceev nrooj mus tsev xwb. Ces thaum no ces lawv thiaj li yeej tsis npaj dab tsi li no na. Yawg Nkaj Neeb thiab yawm yij Hawj nkawd ces tseem sia rawv riam ntawm duav xwb ces lawv sawv tsees dhau plaws ntawm los kiag dhau plaws ntawm lawv lub tsev ntawd tom ntej zog es pib txoj ncauj ke yuav nqis rau lawm hauv dej zeb ho hauv xwb ces thaum ntawd ces rov qab los mus txais kiag nrov eb tod rau lawv lauj, ces los mus cuam khaub cuam ntoo rau lawv mas tsis paub hais pij poog pij poog rau qab ke qaum kev xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Neeb lawv ces cia li ua tiag ua tiag ua tiag los txog ntua hauv dej zeb ho ntug dej hauv no ces los mus txais kiag lawv kev rau sab tid ntag. Ces thaum no los mus co khaub co ntoo cov hav xyoob hmab ntxhov ntxhov es koj yeej mus lauj tsis ua zog li ces los mus co mas co qij txoog ho nrov zig ziag tid tuaj dej zeb ho nrov loj npaum ntawd txooj kum nrov loj tshaj dej zeb ho thiab ntag. Mus kiag nrad lug kiag nrad quaj kiag nrad lug kiag pem quaj kiag pem ces o, thaum no ces nyob rau hauv dej zeb ho hauv los nim no kuj ib nyuag qhov do tsawv thiab ces yawg Nkaj Neeb thiaj hais tias ua no lauj, nim no li cas los tsis pom qab khiav lawm ces pw no tso, pw no ib hmos mus lob taws tej los mus pw, rauv taws sawv daws ntes taws zov na nyaj tsis ua cas thiab. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv thiaj li mus khaws tsuag tsuag tej tog khaub tog tsuag uas taws dej uas tej uas dej tej muab tshoob tshoob los mus khuam rau tim tej ntug tej ces lawv thiaj muab coj los mus rauv tsuag tsuag ces cig lam lug ces lawv thiaj zaum ces yeej tsis pw li ntag no no. Thaum ntawd ces tus phim nyuj vais ntawd mas yeej los mus ua mas ua nqaj to rau ub rau no xwb. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv los mus nyob nyob ib nyuag pliag los mus thov thov ib nyuag pliag ces mam li ntsiag. Ces thaum ntawd ces twb tav thaj tsam li 12 moos lawm ces cov poj niam me nyuam sawv daws ces yeej tsis kam nyob li lawm lauj, taij li taij kom los mus tsev xwb ces thaum no ces ua tsis tau tes ces yawg Nkaj Neeb lawv thiaj li los mus tsev. Lawv los ces lawv los mus txog rau tom zos tom no ces twb tav thaj tsam li 2 moos 3 moos ntawd lawm ntag no na. Los mus txog rau tom no ces cov poj niam me nyuam ces quaj ntsuag qees lauj, quaj nkig nkag nkig nkag. Ces yawg Nkaj Neeb thiab nim no yawg Nkaj Neeb tus yawm yij Hawj nkawd nthe npaum li cas txhob quaj quaj zej zog hnov txaj muag na has. No los lawv ntshai dhau lawm ces lawv yeej quaj lawv li ntag no na. Ua ua ces zej zog hnov tas ces tag kis ces yawg Nkaj Neeb lawv cov me niam txiv tub ces nrov ncha zej zog tag hais tias phim nyuj vais muab hem mas tsis paub hais quaj nkig nkag los rau hauv zos. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li muab lub hav uas tus dej zeb ho ntawd hu ua nim no hav Nkaj Neeb, ces yog lawv hu thaum ntawd los ntag no na. Ces los tom qab no thaum uas yawg Nkaj Neeb lawv twb muaj hnub nyoog thiab twb laus lawm, ces tom qab no ces twb yog cov hluas uas nyuam qhuav yog li nrab neeg ntawd xwb. Thaum ntawd ces yog nyob rau thaj tsam li xyoo 2005 2006 ntawd ntag. Ces nyob rau thaum ntawd ces ob tug hluas, ib tug lub npe hu ua Nchaiv no, ho muaj ib tug hu ua Qhua no. Ces Qhua thiab Nchaiv nkawd mas nkawd yeej yog phooj ywg, yeej nyob ib zej ib zos tiam sis lawm, nyias lawm nyias ib xeem lawm. Ces thaum no ces nkawd mas mus tua hav, uas nim no mus tua tsiaj mus yos hav zoov tej no mas nkawd yeej nyiam nyiam mus ua ke no na. Ces hais li ntawd ces yog los mus rau thaum lub ob hlis, lub peb hlis ntuj uas ntuj qhuav qhuav lossis thaum lub plaub hlis tej uas thaum txiv tej niag txiv vaj khaum los mus rau nim no txiv xyoob khim lauj tej no txiv nplai tej no dua tas lawm ces tsis muaj dab tsi rau tsiaj noj lawm no na. Ces tshuav los tsuas tshuav tsob nyuag puav txiv toov laj, mab tej nas tej twb muab noj noj twb yuav tas lawm, tshuav tej niag ntxaib lawm xwb. Ces thaum no ces tsis muaj dab tsi rau tsiaj noj lawm ces koj mus tua los mus nyuaj nyuaj thiab, tiam sis yog koj ho mus rau tau ib yam dab tsi uas xws li rau ziav lauj tej no ces koj mus zov ces tsiaj los ces coob tas zog no na. Ces nyob rau thaum ntawd ces nyob rau lub hav Nkaj Neeb no mas yog kom peb nkag siab tias yog lub hav uas tus dej zeb ho ntawd no. Ces nyob rau lub hav Nkaj Neeb ntawd ces thaum ntawd ces nim no Nchaiv mas yog tus muaj hnub nyoog zog Qhua ces Nchaiv thiaj txawm tuaj mus yaum Qhua tias, Au yog, nim no tsis muaj dab tsi ua ces wb mus ntov ob tsob txoob puag tom hav Nkaj Neeb tod tso uas seb puas muaj npua teb tej los noj. Es wb mus ntov rau cia rau thaj tsam li plaub tsib hnub tsib rau hnub tej, wb rov qab mus saib yog muaj npua tej los mus noj ces uas nim no wb mus zov. Ces thaum no ces Nchaiv thiaj li tuaj mus yaum Qhua li no no na. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj tias, Au, yog hais tias rau ziav es ntov txoob li ntawd es tsiaj tej noj ces mus ces mus xwb tiag. Ces hnub ntawd ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj li ceem tsuag tsuag ib leeg ib rab taus ces tag kis ces nkawd thiaj mus no na. Nkawd mus ces nkawd yeej nqa phom tej tib si rau qhov nyob rau tom hav Nkaj Neeb tod mas muaj muaj tsiaj kawg no. Ces thaum uas nkawd mus ces nkawd mus txog rau puag tom dej zeb ho tod ces nkawd thiaj raws, thaum xub ces nkawd raws rov rau sab deb uas tuaj rau sab laug ntawd. Nkawd raws ntawd rau puag pem ces yeej raws tsis tshua deb ntawm ntug dej ntawd no na. Nkawd raws raws mus rau puag pem ub ib nyuag qhov thaj tsam li 1 kis lus los 2 kis lus mev ntawd pem ces nkawd txawm mus pom ib tsob txoob liab loj no na. Tsob txoob ntawd mas luaj nkaus cov ncauj kawm loj loj li ntag. Ces thaum no Nchaiv thiaj hais rau Qhua hais tias, Au yawg, kawg tsob no xwb lauj. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj li sib pab ces thiaj sib pab muab tsob txoob ntawd ntov no na. Ces nkawd ntov ntov ib nyuag pliag ces tsob txoob ntawd vau. Ces thawj thawj tsob ntawd mas tsis tau hnov dab tsi no na, nkawd ntov vau tag nrho ces nkawd txawm muab uas nim no txiav tsuag tsuag es kom dawb vog li koj mus rau ziav qos tej es koj muab yav qos tev ib nyuag qhov kom dawb es kom tsiaj tej los ces tsiaj paub tias tej ntawd uas nim no qhov ntawd ces noj tau no ces npua tej lauj los mus rau kauv rau tej nas tej mab tej ces nyiam nyiam noj no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj li muab txiav tsuag tsuag muab uas twm tsuag tsuag tau thaj tsam li plaub tsib vog raws tus txoob ntawd. Ces thaum ntawd mas nkawd ntsia mas tsob txoob ntawd mas yeej tseem txhawv, no, niag npaug ntawd yeej tseem txhawv rau puag saud no na. Ces nkawd txawm nqa phom thiab nqa taus tej ces nkawd rov qab mus rau ntawd rau lawm puag pem ces mus ntov dua tsob pem. Nkawd mus ces nkawd mus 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 ces ib nyuag pliag mus txog pem toj zog ces thaum ntawd ces twb tav su lawm no ces nkawd txawm mus pom ib tsob luaj nkaus li tsob qub los sis tseem loj zog tsob qub no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj tias, Ub, ntov tsob no tas ces wb rov qab lawm xwb, rau ob tsob no xwb ces wb tuaj saib ces ib tug zov nrad ib tug zov pem no xwb ces tej zaum yog muaj tsiaj los yeej tsiaj tej yeej los noj lawm. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd ob leeg nkawd thiaj li txawm rov qab sib pab ntov tsob ntawd. Ces nkawd ntov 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 ib pliag ntev loo ntag ces nim no tsob txoob ntawd mas vau. Ces thaum uas tsob txoob ntawd vau nrov vag ntawd ces nkawd mloog mas zoo li yog lub suab ntxhe xwb no na. Ua cas thaum Tsob Txoob nrov vag rau hauv ces ho nrov vag sab tid tuaj thiab. Ces thaum no nkawd kuj tsis nco qab ceev faj thiab tsis nco qab xav hais tias yuav yog tej ntawd thiab lauj. Nkawd txawm xav hais tias tej zaum niag kwj ha tej ntxhab ntxhab tob tob ces ntse ntxhe xwb. Ces thaum Tsob Txoob ntawd vau ces thiaj hais tias, Ub, nim no wb li cas los wb yuav tuaj zov ces tsam lwm hnub wb tuaj ces wb pheej txiav khaub txiav ntoo tej los mus xov tshiab tshiab, nplooj ntsuab tej los mus xov tshiab tshiab ces tsiaj tej tsis los. Ces wb ua nim no ho tsis tau tsaus ntuj thiab ces wb sib pab tso ua tsuag tsuag kom tau ib lub me nyuam tsev chaw nkaum. Thaum twg wb tuaj zov ces wb tuaj mus nkaum lub tsev hauv xwb es kom ib nyuag ntu es kom wb tuaj, thaum wb tuaj mus zov ntawd ces kom tej nplooj tej no ho tuag thiab ho daj me ntsis lawm ces tsiaj thiaj li tsis ntshai. Ces thaum no ces nkawd thiaj li sib pab ua tsuag tsuag tau ib lub me nyuam tsev, lwm hnub nkawd yuav tuaj mus nkaum hauv zov no na. Ua tsuag tsuag tau ib nyuag qho kom ntxim thaj tsam li phom tej ncaj ncaj ces nkawd ua tau rau tsob pem toj zog pem ces nkawd txawm rov qab los mus rau tsob nram no. Ua cas nkawd nyuam qhuav los mus txog rau tsob nram no xwb no, ua cas tus dab tsi twb los mus muab ib vog uas nim no nkawd thais ntawd noj mas tsis paub hais noj heev tsis heev lauj, twb los mus muab uas thaum nkawd thais ntawd mas nkawd thais ib nyuag qhov ib daig ntshe twb, nkawd txiav ib nyuag qhov ntshe twb tsis ntev li, thaj tsam heev kawg los ntshe ib dos ntau me ntsis ntawd xwb ntag. Ces ua cas tus tsiaj ntawd txooj kum los mus muab kiag qhov nkawd thais ntawd noj mas ua nws tshab plaws rau hauv plawv ho los mus muab tus txoob ntawd dua mas tawg ntsoog ntxaws ib nyuag qhov ntawm qhov uas nkawd thais ntawd ntag no lauj. Ho tsis paub hais li, thaum ntawd mas nyob rau hauv plawv txoob mas muaj muaj tej qhov mas kuj phom li qos tej lauj, los mus rau peb Hmoob mas peb hu ua txhuv txoob no na. Thiab kuj ho muaj hlab txoob tej sib xyaws pes ntxaws thiab ces tus tsiaj ntawd ces yeej los mus muab cov txhuv txoob cov qos txoob ntawd noj ua nws tag nrho ho hlab txoob ces yeej muab coj los mus dua mas ua nws hlab ces yeej dawb pes vog ntawm tej ntag. Ces thaum no mas ob yawg los mus pom mas zoo siab tsis zoo siab ntag, zaum no ces yog npua teb xwb xwb ntag no na. Ces yeej los mus npuaj hauv siab mas pig poog ntawm tsob txoob ntawd li ntag. Ob yawg thiaj hais tias, Hav zoov no muaj tsiaj npaum no mas wb tuaj mas xyov yuav ua cas ev lauj. Ces thaum no ces ob yawg thiaj hais tias, Nyuam qhuav ntov tsob no xwb ces kav liam, cia ib ob hnub no tsob txoob no loj npaum no mas tus tsiaj, cov tsiaj no yeej yuav tsum rov qab los xwb xwb ntag. Ua tsuag tsuag kom tau ib lub tsev rau tso ib ob hnub wb tuaj saib seb puas noj, yog noj ces thaj tsam li 10 hnub los sis xya yim hnub kiag xwb ces wb tuaj zov ntag no na. Ces thaum no ces ob yawg thiaj li ua tsuag tsuag tau kiag ib lub tsev thaj tsam li deb ntawm tsob txoob ntawd, thaum yuav tuaj mus zov ces yeej yuav ua nim no nqa tej phom plav tej zoo tuaj ces yeej ua deb thaj tsam li 20 mev los sis 15 mev rau ntawm tsob txoob ntawd es kom thaum koj tuaj zov ces uas tsiaj tej los los thiaj tsis hnov yoog ntxhiab no na. Ces nkawd ua tsuag tsuag tau lub ntawd tag, txiav kuj yem txiav toov laj tej los mus ua ntom nti rau tas ces nkawd thiaj txawm rov qab los mus tsev lawm. Nkawd los mus tsev ces Nchaiv mas Nchaiv tsis luaj twg na, Nchaiv ces yog neeg yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li nrab neeg ntawd lawm ces Nchaiv mas kuj tsis luaj twg thiab, Nchaiv kuj ho rau rau nim no ziav txoob li ntawd tua tua los thiab ces Nchaiv kuj tsis pes tsawg, tiam sis mas Qhua mas los mus txog nram tsev no mas Qhua hais tias txhua txhua hmo mas Qhua yeej npau suav pom npua teb los mus noj tsob txoob ntawd mas ua nws ntsoog ntxaws ntsoog ntxaws mas koj mus tua mas yuav luag yuav luag tau tua xwb mas npua khiav kiag lawm tsim dheev lawm ntag mas mob siab tas zog li ntag no na. Ces nkawd los mus ces tau thaj tsam li plaub hmo kiag ntawd xwb ces Qhua yeej tuaj mus tham qhia Nchaiv txhua tag kis hais tias Qhua mas yeej npau suav pom npua teb los mus noj nkawd ob lub ziav txoob ntawd tas zaj tas zog li xwb ntag mas kom Qhua thiab Nchaiv nkawd kav tsij npaj tso nkawd yuav rov qab mus saib no. Ces los mus rau tag kis thib plaub ntawd xwb ces Qhua thiab Nchaiv nkawd thiaj li rov qab npaj tej ces nkawd txawm mus saib, hais li ntawd ces nkawd txawm tsis tau mus zov no na, tseem mus saib seb tsiaj tej puas noj xwb. Ces los thaj tsam li zaum thib ob ntawd ces mam li mus zov no na. Ces hnub ntawd ces nkawd mus saib ces nkawd mus txog ua cas nkawd nyuam qhuav mus hla kiag tus dej uas nim no zeb ho ntawd pem toj zog ib nyuag qhov ntshe thaj tsam li 100 tawm mev pem xwb ces ua cas twb pom tsiaj kwv nkawd cov txoob pem los mus noj sib khoj sib khuav rau puag nram no lawm. Ces thaum no ces ua Nchaiv thiab Qhua nkawd hais tias yuav tsum yog npua teb kwv los xwb xwb ntag. Ces thaum no mas nkawd mas zoo siab tsis zoo siab npuaj hauv siab pig poog xwb. Ces Nchaiv thiab Qhua nkawd mus pem toj zog ze zog ze zog ces noj tuab ntws tuab ntws tuab ntws ntag no na. Npua teb tej los xyov yog dab tsi li lauj, yeej kwv los mus noj ces yeej ua nws hlab txoob mas pawg pes lug tsheej pawg tsheej pawg ntawd ntag. Ces thaum no ces nkawd mus txog ntua rau pem tsob txoob mas ua tsis paub hais noj heev tsis heev lauj, los mus muab tsob txoob tshom muab tsob txoob dawj mas tej qho uas nkawd twb tsis thais los yeej mus muab dawj, los muab dawj mas tawg ntsoog ntxaws ho muab nim no tej qos txoob tej hlab txoob hauv dawj noj mas ua nws hlab txoob ces tsis paub hais li lauj, pawg pes lug rau ub rau no tej pawg tej pawg mas loj tsis loj ntag. Ces thaum no ces ua nkawd saib noj heev heev li ces nkawd mam zoo siab tsis zoo siab li lauj, npaj hauv siab pig poog xwb ntag, npaj tsuav ntxaij tej qha xwb ntag no nawb. Ces nkawd thiaj li saib tsob ntawd noj heev lawm ces nkawd thiaj mus tsob pem toj zog. Mus txog ntua tsob pem toj los tsis paub hais li lauj, tsob pem mas noj mas tseem noj heev dua tsob nram no thiab. Noj mas ua nws tej pawg tej pawg mas tej pawg hlab txoob mas ntshe muab ntim rau hauv kawm ces ntshe tau tej kawg tej kawg ntag no nawb. Thaum no mas nkawd zoo siab tsis zoo siab li, qhua ces yeej kom nchaiv nkawd zov xwb xwb ntag. Ces thaum no nkawd saib ob tsob txoob ntawd los yeej loj thiab ces tej zaum cov tsiaj no yeej noj tsis tau tas sai npaum. Ces nchaiv thiaj hais rau qhua hais tias, Ua twj ywm, ua siab ntev, cia thaj tsam li peb hnub lossis plaub hnub tom ntej no wb mam li rov qab tuaj zov mas tau xwb xwb ntag, noj heev npaum no. Peb rau rau los yeej tsis noj heev npaum no, noj heev npaum no mas tau noj xwb xwb ntag no na. Ces nchaiv thiab qhua nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum no ces nkawd hais mas nkawd hais tias yuav los li peb los plaub hmo nkawd mam li rov qab tuaj. Ces kiag hnub uas nkawd los ntawd xwb ces nkawd los mus dhau plaws dej zeb ho nram hav zog nram no xwb ces nkawd twb los mus ntsib ib tug hluas lub npe hu ua Thoj no. Tus hluas ntawd mas tej zaum hnub nyoog thaj tsam li 25 lossis 24 xyoo ntawd xwb na. Nyuam qhuav tab tom yog cov hluas uas nquag nquag yos hav zoov ntawd xwb. Tus hluas ntawd ces nkawd twb los mus ntsib yawg twb khuam ib rab AK thiab khuam ib rab phom kej tuaj ces nkawd ob rab phom no npaj ces rab AK ces tua tsiaj loj ho rab phom kej ces tua nyuag nas tej lauj los mus rau nyuag yij nyuag nraj tej xwb. Ces thaum no ces nkawd twb ntsib uas nim no Thoj tuaj mus txog nram kev nrad ces txawm nug Thoj hais tias Thoj mus dab tsi. Ces Thoj thiaj hais rau nkawd hais tias Thoj mus yos. Ces thaum no nkawd kuj tsis xav hais tias tej zaum Thoj yuav mus yos pem nkawd uas nim no ob lub ziav pem thiab lauj, rau qhov tias nkawd ob lub ziav pem mas nkawd kuj ho rau ib nyuag qhov deb tsawv ntawm kev ntawd rau pem lawm thiab ces yuav hais tias yog kom dhau plaws deb deb mus txog ntua pem qhov uas lawv yos yos hav zoov thiab no los kuj ho tsis tau txog thiab, nyuam qhuav yog nyob ib nyuag qhov ntawm dej zeb ho ntawd sab tid xwb ces nkawd twb ho ntov rau sab tid lawm ces nkawd kuj ho tsis xav tias tej zaum Thoj yuav mus yos sab tid thiab no na. Ces thaum no ces nrog Thoj tham peb nyuag lo ntawd xwb ces nkawd txawm los ho Thoj txawm mus lawm. Ces Thoj mus ces ua cas thaum Thoj mus ntawd ces kiag thaum uas Nchaiv thiab Qhua nkawd los ces tej zaum tus tsiaj no twb kwv nim no cov txoob ntawd los mus noj kiag ze ntawm ntug kev ntag no na. Ces thaum no ces Thoj mus ces Thoj mus so hauv hav dej hauv dej ib nyuag pliag ces Thoj txawm nce ntawd tuaj mus txog rau saum no no ua cas ho pom ob peb txoj hlab txoob ntau tsawv nyob rau ntawm ntug kev ntawd. Ces Thoj thiaj saib no ub cov hlab txoob no mas ntxim yuav yog tsiaj npua teb tej lossis tsiaj lwm yam tej kwv los mus noj ntawd. Ces tseem zoo li tseem tshiab tsawv ntag no lauj. Ces thaum no ces Thoj thiaj tias ub, ces kuv sim raws seb puas pom tsob txoob uas cov tsiaj no noj. Ces Thoj thiaj nce kiag rau saum qaum kev ces Thoj mus pom ces yeej tuab ntws tuab ntws ntag no na. Ces Thoj thiaj raws mus ces mus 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 ces ub mus ces tej pawg tej pawg mas npaum nkaus li tsheej kawg tsheej kawg hlab txoob xwb ntag no. Ces thaum no ces Thoj thiaj mus mus ces mam li mus pom tsob txoob uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd ntov es rau ziav ntawd ces ub mus txog rau ntawd mas tsis paub hais li lauj, tsiaj mas noj heev tsis heev li ces thaum no mas Thoj mas zoo siab tsis zoo siab li zov tsob no lawm xwb lauj, qoos xwb xwb li ntag. Ces thaum ntawd ces Thoj thiaj xam ncig lees ntawd ces thiaj pom nim no Nchaiv thiab Qhua nkawd lub tsev nyob sab tid ces Thoj saib Thoj mus saib tim nkawd lub tsev tid mas yeej ntxim li tsis tau muaj neeg zov li ntag no na. Ces thaum ntawd Thoj kuj ho tsis paub tias yog Nchaiv thiab Qhua nkawd lub thiab no lauj. Ces Thoj thiaj txawm los mus thob tsuag tsuag nkawd lub chaw ntawd ces Thoj nkag plaws mus rau hauv nim no lub tsev ntawd ces Thoj txawm mus zov ntag no na. Ces thaum ntawd mas hais li ntawd ces twb tsis tau tav su no na, ces Thoj txawm mus zaum hauv zov ces zov zov yeej tsis paub xyov tsiaj yuav los tsiaj thaum twg li lauj. Rau qhov npua teb tej mas nws yeej tshom nws tas hnub tas hmo ces koj tsis paub xyov nws yuav los nws txog thaum twg no na. Ces Thoj yeej xav hais tias tej zaum mas ntawd yuav tsum yog npua teb xwb xwb li ntag. Ces thaum no ces Thoj thiaj zov ces zov zov ib chim twb tsaug ib tsig zog tsis los los tsiaj yeej tsis los li ces zov zov tav caij uas nas txheeb nas hooj twm tuaj ces thaum no ces ua cas txawm hnov zoo li khaub dav khij khuaj khij khuaj khij khuaj los puag pem hauv, uas puag pem lub ntsis txoob los ces Thoj thiaj xav hais tias zaum no mas npua los xwb xwb ntag ces Thoj yeej nkaug mos txwv rau rab AK zoo zoo no na. Ua cas tib pliag ntawd ces ua cas ho tsis yog los hauv av los hauv Thoj ntsia ces ua cas txais mas npaum nkaus tus cuam txais saum cov ntsis xyoob uas rawv rawv los xwb lauj. Txais mas dub nciab dub nciab saud los ces pom yim pliag yim pliag ntawd los ib lwm dhau plaws rau nrad xwb. Ces thaum no Thoj twb ntsia tsis tshua tseeb xyov yog cuam los xyov yog dab tsi lauj. Ces Thoj kuj txawm xav hais tias tej zaum yeej yog tej tsiaj hav zoov tej xwb na na. Ces thaum ntawd ces Thoj kuj ho tsis tau xav hais tias yuav yog tus tsiaj ntawd no los mas ces Thoj thiaj txawm zov ib nyuag pliag ntev tsawv thaj tsam li yav 5 moos nyov ntawd lawm ntag ces thaum ntawd ces pib tsaus ntuj zuag hauv kwj ha lawm ntag lauj. Tiam sis npua teb mas niag los tsaus ntuj, nim no dub nciab los npua teb yeej tseem los, ces Thoj yeej tseem zov li ntag no no. Ces thaum ntawd mas qhov uas Thoj zov ntawd mas nyob kiag ncaj ncaj yav nruab nrab nruab nrab ntawm uas tus txoob ntawd ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm sim hnov dhuav khij khuaj ho dua txoob nrov khij kaug tos Thoj hauv ntej tod ntag no no. Thaum ntawd ces Thoj tseem ntsia ntsia nram hauv paus txoob ces ua cas txawm sim dua txoob nrov khij kawg tod ces Thoj ntsia kiag rau tod los tib tug, ua cas ho tsis yog npua teb ho tuj ntsug li neeg no na. Los mas tsis paub hais li lauj, dua mas heev tsis heev mas ua nws txoob mas dhia mas tawg ntsoog ntxaws ho hmoov txoob ces dhia dawb vog xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ces Thoj rau ntua phom rau tod tsis paub tus dab tsi li lauj, nyob hav zoov lawm ces yuav tsum yog tsiaj hav zoov tsis yog neeg ces yuav tsum yog tsiaj li xwb, tua tau mam li tham tom qab xwb ntag no na. Ces Thoj rau ntua rau hauv siab ntag no no, tus ntsug zoo li neeg ntag tiam sis ho ib nyuag me zog tus neeg. Thaum ntawd tsis pom ib qho dab tsi txawv li no na, yeej zoo li tus tsiaj tug dub nciab tod ces Thoj rau ntua rau log siab teb tag nrho ces ua cas nrov fwj ntawm Thoj ntawd nrad ho ua nws Thoj mas pob ntseg nrov meeb lawm xwb lauj. Ces tam sim ntawd thaum Thoj pob ntseg tseem nrov meeb ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov av deej daws npaum nkaus li nim no av toj pob av nphau ntawd xwb ces ua nws Thoj mas feeb tsis meej li lawm lauj. Kiag tam sim ntawd xwb thiab ces nrov khij khuaj ces Thoj ntsia ces zoo li dab tsi los mus muab tus txoob ntawd dam ntag no lauj. Pom mas zoo li xyov yog nws yees siv rau Thoj xwb los xyov ua cas lauj, pom mas tsis paub hais, nrov khij khuaj khij khuaj no ces pom kiag cov nplooj txoob cov ntsis txoob ces yeej rawv kiag rawv kiag rawv kiag nrov poog rau hauv av ntag no lauj. Ces thaum no ces Thoj saib zoj tsis tau lawm lauj, ntshe tua raug dab lawm lauj. Ces thaum no ces Thoj cia li sawv tsees ces tsis paub hais ua phom mas nrov khij khaj raws nim no tej hav zoov ntawd los tsev ces yeej tsis paub xyov yog khiav yog kev los tsis yog li lauj. Ces Thoj khiav los ces yeej caum Thoj los ces yeej ua ib awg ib awg npaum nkaus li leej twg cab npua ho ua npaum nkaus dev tsem nees he raws, nees hee raws Thoj xwb ntag no lauj. Ho ua hav khaub hav xyoob hav ntoo mas nrov khij khaj raws Thoj xwb ntag ces Thoj khiav los mus poob plaws rau tus dej zeb ho hla dhau plaws sab ntug dej zeb ho sab tid ces ntsiag kiag lawm tsis caum Thoj tsis caum ua Thoj lawm ntag no na. Ces Thoj khiav khiav los mus txog puag nram zos ces los mus kiag rau hnub ntawd xwb ces tav su kiag xwb ces Thoj mob lawm ntag lauj, Thoj pib mob lawm ntag ces lawv nug hais tias yog ua cas ces Thoj mam li qhia tsuag tsuag rau lawv tag. Ces kiag hnub ntawd thaum sawv ntxov es Thoj tsis tau mob ntawd xwb ces Qhua twb maj heev ces Qhua twb tuaj mus yaum Nchaiv nkawd ces li cas los Qhua yuav tuaj mus tua kom tau li xwb ntag no na. Tuaj kom tau hnub ntawd li xwb ntag no ces tab tom hnub ntawd Nchaiv lawv los lawv kuj tsis ua dab tsi thiab ces Nchaiv thiaj tias, Yog koj maj heev los nrog koj mus los mas wb mus, tej zaum uas twb li tsib rau hnub no lawm ces tej zaum li cas los yeej muaj lawm thiab. Ces Qhua thiab Nchaiv nkawd txawm tiaj lias tuaj mus rau puag pem uas nim no tus dej zeb ho pem hav Nkaj Neeb pem no lawm. Ces nkawd twb tuaj lawm ces nim no Thoj mam li mob no na. Ces thaum no ces nkawd tuaj mus zov ces hais li lawv hais mas ib txwm tus phim nyuj vais no mas nws yeej tsis tom neeg no na, ib txwm ua ntej thaum uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd yuav tuaj rau cov ziav ntawd ces tus phim nyuj vais no yeej tsis tom neeg li. Yog hais tias koj mus nim no ua txhaum nws xws li yog ntov tej ntoo loj loj los puas yog hlawv kua txob hlawv nqaij tsw qab rog tej los mus rau nim no ci nqaij tej no ces tus phim nyuj vais no tsuas los mus quaj los mus ua ua no nrov ua av qeeg tej kom neeg ntshai neeg khiav xwb. Ho yog hais tias yuav kom tus phim nyuj vais no cia li muab tom kom tuag lawv tsheej pab tsheej pawg mas tsis muaj, tsis tau pom dua ua ntej ntawd los li ntag no na. Tiam sis thaum uas tus phim nyuj vais no los mus quaj es ua av ntseeg nkaws lawm ces leej twg los tus muab phom txo tag lawv yeej tsis tua, tsuas thov li thov xwb mas thiaj li dim no na. Tiam sis zaum ntawd ces tej zaum nim no Thoj yeej los mus, Thoj yeej tuaj mus ua nchav yeej tua tus phim nyuj vais no lawm ces tej zaum txij ntua thaum ntawd los ces ntshe tus phim nyuj vais no thiaj li tom. Thiab thaum uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd tuaj mus txog ces nkawd tuaj mus saib no ua cas zoo li Nchaiv lub chaw ntawd, lub nram hav mas kom Nchaiv zov no na, ho lub pem toj ces Qhua mam li mus zov. Ces ua cas zoo li Nchaiv lub chaw ntawd zoo li leej twg twb tuaj mus zaum twb pom pom hneev lawm. Ces thaum no mas Qhua mas cem Nchaiv heev, tsis heev li kuv twb kom wb zov nim no nag hmo lawm, es pheej ua ntev ua ntau li no ces lawv twb tuaj muab tsiaj ev mus tas, twb tuaj muab nqaij ev mus tas, tus loj luag twb tau lawm ces ntshe yus mam tuaj khaws tej niag seem luag tsis tua lawm xwb lauj. Ces lub nram no lawv ho zov lawm ces Nchaiv mas Nchaiv yog tus uas yeej zov zov cov niag ziav tua uas nim no ntov txoob rau ziav ntawd, Nchaiv yeej zov zov los lawm ces Nchaiv thiaj hais rau Qhua tias, Au yog, nim no koj nyob no, zov no tej zaum tsiaj tsis yog tas ib tug xwb, tej zaum tseem tshuav coob. Ces ua no, twb noj heev npaum no es tej hlab txoob no twb pawg lug rau ub rau no npaum nkaus li xuas kawm ev mus hliv li no los mas tej zaum yeej tsis tau tas. Ces ua no na, kuv mus zov tus puag pem na ces koj zov tus nram no. Ces thaum no ces thiaj li cia Qhua zov tus nrad thiaj pauv ces Nchaiv thiaj mus zov tus puag pem ub pem. Ces Nchaiv mus txog rau tus txoob puag pem ces tsiaj mas tsis paub hais noj heev tsis heev mas hlab txoob mas tsheej pawg tsheej pawg rau ub rau no xwb ntag. Thaum no ces muaj siab heev ces Nchaiv nyuam qhuav mus zaum ke ib nyuag pliag zov xwb ntag no na. Ntshe thaj tsam li 30 nas this ntawd xwb ntag ces ua cas txawm sim hnov zoo li dab tsi ua zoo li neeg tuav cos tsawv ntag no na, daj daj lawm, daj daj lawm, daj daj lawm no ntag. Thaum no Nchaiv thiaj tias, Ua, ua cas tsis yog muaj neeg tseem tuaj mus ua qhov cos dej rau puag nram dej zeb ho thiab los ua cas? Ces Nchaiv zov zov ib nyuag pliag ntev tsawv thaj tsam li 10 tawm nas this, lub suab qhov cos ntawd pheej nrov nrov li ntawd ntev tsawv ntawd ces ua cas txawm ntsiag lawm. Nchaiv xav tias, Ua, ua cas lub qhov cos no txawm ntsiag lawm ne? Ua cas tsis yog neeg tuav pob, tsis yog qhov cos dej pob? Ces thaum no ntsiag kiag tau ntshe thaj tsam li uas 5 nas this 6 nas this ntawd xwb ces ua cas txawm pauv kiag suab lawm ntag lauj, pauv kiag ua zoo li twm nqov nqov puag nram hav dej nrad tuaj. Ces thaum no ces Nchaiv yeej xoom xaim poob siab tsawv lawm na. Ua cas dhau plaws lub suab twm nqov ntawd xwb ces cua nplawm ntws tuaj ntag. Cua nplawm ntws tuaj tag nrho xwb ces txawm sim ua pug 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 no ze ntawm Nchaiv qhov uas Nchaiv nyob ntawd los ntag na. Tib pliag xwb ces ua nraj ya los fwb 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 ruag saum Nchaiv taub hau los ntag. Ub, thaum no Nchaiv saib zoj ntshe tsis khwm lauj, tsam ib pliag tsis yog tsiaj lauj, tsam yog niag npab ntev liab nrob xwb lauj. Ces thaum no mas Nchaiv yeej paub paub na yom, yeej paub hais tias nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas yeej muaj tus ntawd thiab, tiam sis nyaj nkawd ntov ob tsob niag txoob luaj ntawd xwb nyaj yuav tsis ua cas no ces Nchaiv yeej saib zoj tej zaum yog tus ntawd lawm ces Nchaiv cia li lem hlo rov qab los mus tsev los hu uas Qhua ces los mus tsev xwb ntag no na. Ces ua cas Nchaiv ceev nrooj los mus txog nram Qhua nram no ces Nchaiv saib zoj niag Qhua mas niag uas nim no pheej muaj ntsis phom moj ces tsam ib pliag Qhua lam ua yuam kev rau Nchaiv thiab ces Nchaiv txawm los mus tua ib phom nram no tas ces Nchaiv mam li los pem no. Ces ua cas Nchaiv twb tua phom li ntawd zoo li Qhua tsis hnov li ntag no na. Ua cas Nchaiv los pem no zoo li tsis hnov Qhua hu li. Ces Qhua qhov chaw uas Qhua zov ntawd mas ib nyuag qhov nyob pem toj zog lawm ces Nchaiv nyob nram no Nchaiv hu hu Qhua, cas tsis hnov Qhua teb li ntag. Nchaiv mam li mus kiag ntawd rau saud no, ua cas Qhua twb tib tug nrom nqa lawm. Ces thaum no tsis paub xyov ua cas li no, xyov yog Qhua tsaug zog los ua cas lauj. Diaj npaum cas los Qhua tsis hnov li lawm ces mas saib zoo zoo ces Qhua tej tes tej taw twb txias tas lawm ces thaum no ces Nchaiv saib zoj zaum no ces yog tus ntawd lawm lauj. Ces thaum no ces Nchaiv mam li muab Qhua tsa kiag ces muab Qhua ev los mus tsev ces thaum kiag Qhua thiab Nchaiv nkawd pib sawv kev, Nchaiv pib ev Qhua los mus tsev ntawd xwb ces ua cas tam sim ntawd ces txawm sim rov qab los mus ua npaum nkaus li Thoj hais. Thaum Thoj hais ntawd xwb ntag no, hnov los mus dua txoob mas kib kub kib kub kib kub hos ua nws sab hav zoov ntawd mas nrov nqag to hos npaum nkaus li nim no dab tsi sib tog tom av ntseeg nkaws tod tuaj xwb ces thaum no ces Nchaiv yeej tsis hais tias yuav lem rov qab li lauj. Rau siab ntso ces ceev nrooj ceev nrooj ceev nrooj ces los mus txog ntua rau puag nram ntug dej zeb ho ces txawm ntsiag li Thoj hais lawm thiab lauj. Ces Nchaiv los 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 Nchaiv ev Thoj los ces los los txog ntua puag nram tsev ces thaum ntawd ces nyuam qhuav tav su xwb no na. Ub, thaum no ces uas los txog ces neeg twb ntsauv tsheej pawg hauv Thoj lawv tsev lawm ces yeej tsis paub dab tsi li ces Nchaiv ev uas nim no Qhua los mus txog ntua ntawm Qhua lawv tsev ces thaum no ces cov Hmoob uas nyob hauv lawv lub zos hauv ces tsis paub hais li lauj, muaj ob tse lawm ces khiav vij vwg rau ub rau no ces los saib tom no ces tus tom no sav tsam lawm lauj. Ces mus saib Thoj ces Thoj tseem tab tom mob heev heev nkaws heev heev ua nruj nriaj ho ntuav li ntuav ntuav ces ntshav li ntshav lawm xwb. Tsis pom qab ua cas li ces thaum uas Nchaiv thiab Thoj nkawd los, Nchaiv thiab Qhua nkawd los mus txog ntua ib nyuag pliag ntawd xwb ces nim no thaj tsam li heev kawg los ntshe ib xuab moos ntawd xwb na ces tus uas mob ntawd ces tuag kiag lawm thiab ntag. Ces thaum no hauv lawv lub zos hauv cia li tuag tib txhij ob leeg lawm ces mloog mus mloog los ces thiaj mloog zoo li qhov uas Qhua mus yos ntawd thiab Nchaiv los qhov lawv mus yos ntawd yog tib qho lawm. Thaum no ces tsis paub ua cas ces cia li hais tias kom sawv daws nyob hauv zos hauv cas yuav mus nrhiav noj li cas los mus tiam sis mas caiv tom hav nkaj neeb tom dej zeb ho tod txwb tsis pub mus lawm no na. Ces cov laus lawv ces lawv yeej hais tsis nrees li no ces lawv yeej tsis pub neeg mus tod li lawm. Yog leej twg mus es mus muaj teeb meem dab tsi ces kom txhob los hauv lawv zos hauv lawm. Ces thaum no ces lawv yeej txwv tsis pub mus li. Twb los mus rau thaj tsam li xyoo 2010 tawm ntawd lossis xyoo 2010 ntawd ces mam muaj cov neeg uas thaum lawv sij hawm lawv txwv ntawd mas lawv yeej mus thiab tiam sis lawv yeej mus tsis txog rau sab tod no na. Ces twb los rau xyoo 2010 tawm ntawd 10 ntawd ces lawv mam muaj cov uas lawv mus txog thiab txog ces kuj tsis muaj dab tsi thiab ces los mus rau niaj hnub niam no lawv mam li rov qab mus ze thiab ze rau sab tod ces tsis paub hais tias xyov yog thaum uas Qhua lawv uas cov lawv mus ntawd los ces xyov tus phim nyuj vais no yeej tsis nyob thaum ntawd lawm los xyov yog lawv cia li caiv ntawd es nws tsis nyob nws thaum twg lawm xwb lauj. Ces qhov no mas kuj tsis paub thiab no, nws tsiaj nruab zoo nruab tsuag ces yus kuj tsis paub zoo hais tias xyov yog zoo li cas rau li cas thiab. Zaj xwm txheej hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Rov qab tau tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib koom dua nyob rau zaj no dua thiab. Es los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no no ces kuv ho yuav rov qab los mus coj peb sawv daws los mus sib soj qab koom mloog txog ib zaj dab neeg los yog ib zaj xwm txheej uas hais txog tag nrho txoj kev mus hav zoov uas mus laig dab los yog mus ntov pob ntoo, es xuas cov qub mov los mus laig los yog los mus ntov pob ntoo no mas ua rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw, ua rau tej tsiaj tej tswv roob tswv hav lawv tsis txaus siab, mas kuj tau ntsib tej yam xwm txheej uas txawv kawg nkaus li. Es ib tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws ho sib cog los mus mloog zaj ntawm no seb kuv ho yuav tham tau mus zoo li cas. Qhov xwm txheej xub xub thawj tshaj plaws ces nyob rau puag thaum ub nyob ze rau tus dej liab, sij hawm thaum ntawd txawm muaj peb kwv tij, ib tug ua Txhiaj Npis, ib tug ua Npliaj Neeb, ho muaj ib tug no ces hu ua Zoov. Ces lawv peb kwv tij no lawv txawm mus yos hav zoov raws tus dej liab puag pem dej sib tshuam. Ces lawv pab uas lawv mus yos hav zoov ntawd no ces Npliaj Neeb mas muaj ntsis phom moj, tiam sis Npliaj Neeb ho yog tus muaj hnub nyoog dua ntais lawv. Ces Npliaj Neeb mas yog ib tug neeg uas nyob puag pem tej hav zoov, ces hais li tej laus hais ncauj puav suav khawv tes taw tuag zawv, lub niag qhov ncauj lam khav xwb, tiam sis tais tais caum tag kev. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb thiab Txhiaj Npis thiab lawv mus txog rau cheeb tsam puag pem dej sib tshuam. Ces Txhiaj Npis txawm hais rau Npliaj Neeb thiab hais rau Zoov nkawd hais tias, seb peb peb tug no leej twg yuav mus saib txiv, es seb uas yog leej twg mus saib txiv no ces ob tug mus tua nas, es ib chim peb thiaj li tau zaub ua hmo. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais rau Txhiaj Npis thiab hais rau Zoov nkawd hais tias, neb ob tug uas neb tsis paub txog kev yos hav zoov heev, ces tsam neb mus ces neb tsis ua tib zoo saib ntxhiab, tsis ua tib zoo saib huab saib cua. Ces cov txiv uas peb yuav mus saib no ces yeej yog txiv mos lwj txiv kauv thiab raug npua teb noj xwb. Ces yog neb mus neb tsis ua tib zoo saib ces neb yuav ua neb cov ntxhiab plam rau puag pem tej hauv paus txiv, ces tsiaj tej yuav tsis los, ces cia neb mus tua nas Es cia kuv mam li mus saib txiv, seb txiv ho puas siav, ces ib chim peb los noj hmo tag los yog peb los txog peb los kom ntxov tsis tsawv es kom peb los mus ua hmo tej tag. Ces kuv mus rau pem laub no ces kuv mus saib yog tsob twg ntxim li peb zov peb yuav tau tua, ces kuv mam li ua chaw kom zoo zoo, ua yaj choj ua lawg rau pem kom zoo zoo, ces peb los mus noj hmo tag ces peb cia li mus zov lawm xwb. Ces Npliaj Neeb txawm hais li no rau nkawd ces Zoov thiab Txhiaj Npis nkawd thiaj li nqa phom ces nkawd txawm mus tua nas lawm. Ces Npliaj Neeb thiaj li mus saib tsuag tsuag pem koog txiv muaj li plaub tsib tsob nyob sib law liag pem. Ces cov uas pheev nyob thaj tsam li hauv nruab nrab kiag muaj ob tsob nyob sib sib ze tag kev. Ntshe ob tsob ntawd ces tsuas nyob sib nrug thaj tsam li 10 mev los yog 10 tawm mev tej ntawd xwb. Tab tom tuam kiag lub yaj choj los yog tuam kiag lub lawj ua kiag lub chaw zov rau hauv nruab nrab. Ces tab tom hais tias tsiaj tuaj mus noj cov txiv uas poob sab tod los tab tom nyob kiag saum lub lawj tua ncaj ncaj. Ho tsiaj ho tuaj mus noj cov uas nyob rov lwm sab lawm los tab tom nyob kiag saum lub lawj tua raug raug xwb. Ces thaum no Npliaj Neeb thiaj li mus txiav tsuag tsuag xyoob, txiav tsuag tsuag kav theej coj los mus phua ncau tsuag tsuag, txiav ntoo tej tsuag tsuag los mus zoj kiag tau ib lub lawj, khi ntoo rau khov kho. Ces Npliaj Neeb thiaj li mam rov qab los mus rau nram chaw lawm. Ces Npliaj Neeb los mus txog rau nram chaw nram no, ces lawv cov mov uas thaum lawv tuaj lawv ntim ua su tuaj ntawd ces lawv yeej noj tsis tag, yeej tseem tshuav ib leeg ib qho. Yog koj noj los kuj yeej tseem tsis tau tsw dej luaj twg, tab tom hais tias yuav zoo noj kuj tsis zoo noj ntawd thiab, yog tsis muaj mov noj yus lam noj los kuj yeej zoo noj thiab. Ces Npliaj Neeb thiaj li rov qab los mus ua tsuag tsuag tau ib lauj kaub mov so so cia. Ces Npliaj Neeb txawm pw tos nkawd ces ib nyuag pliag ces nkawd los txog. Ces nkawd tua tau ib leeg ob peb tug nas ces lawv txawm muab coj los mus plho tsuag tsuag es ua hmo rau lawv noj. Ces lawv muab cov nas ntawd ua siav siav tag ces lawv txawm rau mov ces Npliaj Neeb txawm hais rau Txhiaj Npis thiab hais rau Zoov nkawd hais tias kom txhob rawm maj noj es cia Npliaj Neeb ntos pob ntoo tag tso. Ces xyov yog Npliaj Neeb tsis paub los xyov yog Npliaj Neeb txhob txwm, mas raws li tej laus lawv mas ib txhia lawv kuj yeej tsis qhia hais tias cov mov qub tsis lam zoo muab coj los mus laig dab. Ho muaj ib txhia no ces thaum yus tseem me nyuam hluas yus mus nrog lawv yos hav zoov, lawv yeej qhia rau yus hais tias cov qub mov tsis lam zoo muab los mus laig dab. Ces xyov tsis paub hais tias ua cas Npliaj Neeb twb yeej yos hav zoov laus los tas li ntawd, Npliaj Neeb ho tseem muab cov qub mov ntawd coj los mus laig dab zaum ntawd thiab. Ces ntshe yog Npliaj Neeb lawv yos puag thaum ub ces ntshe lawv yog me nyuam hluas, sij hawm thaum ntawd ces ntshe tej laus lawv tsis qhia los yog ua li cas. Ces zaum ntawd Npliaj Neeb lawv mus ncaj rau lub hav zoov loj lawm ces Npliaj Neeb ua li ntawd ces ntshe thiaj txhaum los yog ua li cas li. Ces Npliaj Neeb txawm cia li muab kiag lawv lub hnab lawv cov qub mov uas lawv ntim tuaj ntawd lawv yeej muab nthuav yuav npaj coj los mus noj. Txawm hais kiag ib nyuag me nyuam tauv diav hau diav mov, coj los mus hais kiag tau ib qho kua nqaij nas thiab ib qho nqaij nas los mus ntshiv kiag ua ke rau ntawd. Ces Npliaj Neeb txawm coj mus laig rau nram ib lub qaum pob zeb. Ces Npliaj Neeb mas kuj yog ib tug neeg uas hais lus loj, hais lus txaus luag, hais lus pho moj li cas los yeej hais tau. Ces Npliaj Neeb thiaj li txawm hu tsuag tsuag tag nrho txhua txhua tej dab xeeb teb xeeb chaw los mus rau tej dab vaj dab tsev poj yawm txwv txoob, los mus rau tej dab phem dab tsis zoo, tej dab tej tsov ntawd Npliaj Neeb thiaj li hu txhua txhua tag nrho. Ces Npliaj Neeb txawm muab tso kiag rau ntawm lub pob zeb lawm. Ces Npliaj Neeb lawv txawm los mus noj mov. Ua cas lawv nyuam qhuav noj noj mov tau thaj tsam li ib leeg plaub tsib diav xwb, ces ua cas txawm cia li tuaj kiag ib nthwv cua pem lawv nraub qaum tuaj dhau plaws ntawd. Cas nthwv cua ntawd txawm cia li muab Npliaj Neeb daim nplooj uas Npliaj Neeb pua cov mov laig dab tshuab ua nws ya plaws rau puag nram lub qab pob zeb lawm. Ces thaum no lawv kuj noj mov lawv kuj tsis nco xav dab tsi, kuj xav hais tias nyaj yuav yog cua li txhia zaus xwb. Ces lawv noj mov ntawd tag los lawv kuj maj maj thiab ces thaum ntawd los yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tsam ib pliag mus qeeb ces tsiaj twb los mus noj cov txiv tod tag lawm ces ho yuav mus phoo tsiaj li cas thiab ces thiaj li tsis nco ntsaig cov mov thiaj li tsis nco muab cov nplooj uas lawv pua noj mov ntawd yaws. Ces lawv thiaj li txawm npaj tsuag tsuag, ces cov mov ntawd lawv tsuas muab cov zaub seem coj los khwb cia zoo zoo khi ncau rau, ho cov mov seem los thiaj li muab coj los khwb cia zoo zoo rau xwb. Ces tej pob txha los los mus rau tej mov uas noj es poob rau hauv cov nplooj pua hauv ces nws yeej nyob ntawm dawb pes vog. Ces cov nplooj tsawb los yeej tseem pua zoo zoo li qub nyob rau hauv av. Ces lawv thiaj li tuaj mus zov Npliaj Neeb cov txiv uas thaum Npliaj Neeb tuaj mus saib ua tau lub lawj rau tod. Ces lawv tuaj mus txog rau tom cov txiv tom no ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Ces lawv thiaj li nce tsuag tsuag mus nyob rau saum lub lawj saud. Hmo ntawd kuj yog muaj hmoo thiab, lawv mus zov ntawd ces zov zov ib chim ces kuj muaj ib tug kauv los. Ces lawv kuj tua tau ib tug kauv ntawd xwb ces lawv zov tom qab no kuj yeej tsis muaj tsiaj los li lawm. Ces lawv thiaj li tag kis sawv ntxov ntawd lawv thiaj li coj lawv niag kauv ntawd coj los rov qab rau tom lawv lub chaw. Ces coj los txog rau tom lub chaw tom no ces ua cas los mus txog, lawv cov nplooj uas lawv pua noj mov cia li muab zuaj kiag tib thooj npaum nkaus li koj xuas tes zuaj cov ntawd ib xwb ntag, ua kiag tib pob thooj xwb. Ces nug koj los koj hais tias koj tsis tau zuaj, ho nug kuv los kuv hais tias kuv tsis tau zuaj li. Ces lawv mam nco mam xav txog hais tias thaum uas lawv nyuam qhuav mus ces lawv twb yeej tsis tau ntsaig cov nplooj ntawd. Ces thaum no Npliaj Neeb thiab Txhiaj Npis thiab Zoov lawv thiaj hais tias yog li ntawd ntshe yuav pw qhov chaw ntawd tsis nyog lawm. Ces lawv twb tua tau niag kauv ntawd lawm thiab kuj tsis loj tsis me thiab, tab tom ib leeg ev ces tab tom txaus txaus ev xwb. Ces lawv thiaj li hais tias cov txiv tom no tsiaj tsis noj heev lawm, ces cia lawv ntxeev ntawd taug dej ntawd ntxeev ntawd rov rau sab pog nrov, ntxeev ntawm sab dej liab ntawd rov rau sab nraud mas tsiaj coob heev li lawm. Ces lawv thiaj li uas hais tias cia lawv ntxeev ntawd mus rau sab nraud tso mam li mus zov cov txiv sab nraud mas thiaj li yuav tau tsiaj, rau qhov tau tib tug kauv ntawd xwb ces yuav rov qab los mus tsev los ntshe yuav muab sib faib ces yuav los mus noj tsis tau pes tsawg pluas xwb ces tag lawm. Ces lawv thiaj li tu tsuag tsuag lawv cov nra ev txhuv thiab ev tus kauv ntawd ces lawv thiaj li sawv kev kiag ntawd ntxeev kiag ntawm lub roob uas sab dej liab dej sib tshuam ntawd ntxeev hlo sab nraud tuaj txog ntua rau sab nraum hav zoov loj puag sab nraum qhov muaj muaj tsiaj sab nraum no lawm. Ces kiag lub vos hav uas lawv tuaj ntawd sab tid kiag ces yog pob tsuas nkaus nkaus xwb, muaj muaj sai tag kev. Ces lawv tuaj txog rau sab tim uas hmo lawv pw thib ob ntawd ces lawv thiaj li txawm muab lawv niag kauv ntseev tsuag tsuag ces muab coj los ua tshais noj tag. Ces Npliaj Neeb thiaj li txawm hais rau nkawd dua hais tias hmo no mas peb yuav tsum npaj tso, peb yuav tau rov qab mus zov txiv dua. Tiam sis mas saum cov pob tsuas saum muaj muaj sai ces neb ob kwv tij neb npaj tso neb mus seb puas pom sai li cas na, tso es kuv mam li rov qab mus nrhiav seb puas muaj txiv li cas, es peb thiaj li tau mus zov dua. Rau qhov cheeb tsam ze ntawd no ces yeej muaj cov txiv uas npua teb thiab kauv los mus rau mos lwj tej noj noj tag kev. Ces Npliaj Neeb lawv txawm nyias mus nyias lawm ces Npliaj Neeb txawm raws me nyuam dej kwj ha ntawd rov los rau puag sab nram qab nram no. Ces Npliaj Neeb txawm los mus pom ib tsob txiv kauv noj noj tag kev. Ces tsob txiv ntawd mas nyob kiag rau ntawm tus me nyuam ntug kwj ha xwb. Ces nyob rau hauv lub hauv paus txiv ntawd nyob rov rau sab pem qaum pem sab ntug kwj ha ces kuj tsis muaj nplooj ntse. Tiam sis kiag rov rau sab nram kwj ha uas lub hauv paus txiv ntawd sab nrad kiag ces yeej yog hais tias nplooj ntse puv nkaus xwb, yog muaj tsiaj nyob rau hauv ces yeej npog tag tsis pom li. Ces Npliaj Neeb thiaj li mus ua tsuag tsuag tau lub lawj siab tsawv nyob kiag rau sab pem qaum tsob txiv ntawd. Ces nyob rau sab pem qaum ntawm Npliaj Neeb lub lawj ntawd no ces yeej nyuag qhov siab tsawv lawm. Ces yog hais tias tsiaj los mus lib raws cov nplooj ntse ntawd ces koj yeej tuaj yeem nyob saum lub lawj saud ntsia pom tsiaj nyob hauv cov nplooj ntse. Ces Npliaj Neeb ua tsuag tsuag tau lub lawj kho kho no ces Npliaj Neeb txawm rov qab los mus rau pem chaw. Los mus txog rau pem chaw ces Tab tom thaum ntawd thaj tsam li tav su kiag los tav su dua me ntsis xwb, ces thiaj li los mus tos tos ces ib nyuag pliag thaj tsam li 1 moos tawm tej ntawd xwb ces Txhiaj Npis thiab Zoov nkawd txawm los, ces nkawd los nkawd kuj tsis ntsib dab tsi. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais rau nkawd hais tias kav tsij npaj tsuag tsuag, tsob txiv nyob nram ntug dej nrad tsiaj no no kauv mas hneev taw log laig tshib khiv mas dej mas tseem nro nplig lawm xwb, mas yuav mus zov mas ntshe yuav qoos xwb xwb li ntag. Ces lawv thiaj li rauv tsuag tsuag taws ces thiaj muab kiag ib qho nqaij kauv thiab uas cev kiag tau ib raj dej los mus muab hau kiag ces lawv txawm noj su dua. Ces thaum lawv noj su zaum ntawd los Npliaj Neeb yeej puav leej xuas cov qub mov uas lawv ev puag nram lawv lub chaw qub tuaj mus laig dab xwb. Ces zaum ntawd ces ntshe ti hav zoov loj lawm, ti dab zej dab zos lawm. Ces Npliaj Neeb thiaj li laig tsuag tsuag tso kiag rau ntawm lub pob zeb dua. Ua cas Npliaj Neeb nyuam qhuav laig tag nrho ntawd xwb ntag, txawm cia li tuaj kib nthwv cua li qub tib ntsawj ua nws lawv daim nplooj uas Npliaj Neeb muab rau cov mov laig dab ntawd nchua tag nrho. Ces thaum ntawd lawv yeej tsis nco ceev faj dab tsi li, noj mov tsuag tsuag tag nrho, ces hnub ntawd lawv mus nrov rau puag nram lawv lub qhov dej puag nram uas tsob txiv uas Npliaj Neeb mus saib ntawd no ces lawv mus ntxov lawm, thaj tsam li 3 moos xwb ces lawv twb mus txog rau nram tsob txiv nrad. Ces lawv txawm mus nyob saum lub lawj saud zov yav thaj tsam li 3 moos ntawd, mas me nyuam noog los mus da tus me nyuam dej ntawd mas coob coob tag kev. Kiag thaum 3 moos nce kiag ntawd xwb ces cov nquab los mus rau cov me nyuam noog daj dej ces los mus tsaws cov hav nplooj ntse ntawd los mus da dej ces yeej ua nws cov hav nplooj ntse ntawd ces co nto co nto xwb ntag. Npaum nkaus li muaj ib pab os li cov hauv paus nplooj ntse hauv xwb. Ua cas lawv zov zov ib nyuag pliag ntawd xwb ntag txawm cia li hnov cov nplooj ntse npaum nkaus li muaj ib tug neeg kwm ntag, tuaj kiag nram qab deg tuaj ntag. Lawv nyob pem no ntsia ces lawv yeej ntsia pom tseeb tseeb rau nrad, tiam sis ib nyuag qhov deb tsawv lawm ces nplooj ntse los kuj ntau lawm thiab. Ces yog muaj tsiaj li kauv los mus rau npua teb tej los mus thaj tsam li ntawd ces koj pom los koj yuav pom tsis tseeb lawm, feem ntau ces koj yeej tsis pom li lawm. Ces thaum no ces txawm maub nplooj ntse vij voog vij voog ri ruag ri ruag plig plawg npaum nkaus li muaj neeg maub los nrad ntag. Ces thaum no lawv thiaj li tib tsaug ntsia kiag mus rau nrad ua cas cov nplooj ntse uas cov noog los mus tsuj los mus tsaws mas tsuas yog co zoo li maj mam tej tsiaj me ntawd tsuas pom co nto co nto xwb. Tiam sis thaum ntawd lawv nyob pem no ntsia ces ua cas pom cov nplooj ntse ntawd faib hlo faib hlo nrad los ntag, npaum nkaus li koj xuas koj ob sab taw tsuj kiag ob lub hauv paus ntawd es muab tsuj kiag faib kiag faib kiag ntawd ntag. Ces kauv tej los ntshe twb tsis los muaj ceem npaum ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li xav zoj thiab thiaj li sib ntxhi kiag hais tias, Ub, tsam ib pliag yuav dais puag. Ces koj los koj ntshai ho kuv los kuv ntshai lawm. Ces thaum ntawd yuav khiav los ntshe koj nqis mus txog rau hauv qab xwb ces lawv peb leeg maj mam sib tos ces ntshe niag dais ntawd twb haj los txog ces haj yam yuav tua tsis yeej. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais rau Txhiaj Npis thiab hais rau Zoov nkawd hais tias, Peb sawv daws peb twb peb leeg lawm, ces peb txhob khiav na. Yog hais tias yuav dais no ces cia kuv yog tus tua xub xub thawj. Dhau ntawd los ces Txhiaj Npis yog tus loos, tiam sis mas sawv daws yeej mus ua qoos qoos xwb txhob pub xiam li, rau qhov peb cov phom yog phom phem phem xwb. Ces tua tag ib phom ces yuav tsum ntev. Ces kuv tua tag nrho thawj phom ces Txhiaj Npis mam li yog tus loos. Ces yog hais tias los mus nce kiag peb tsob ntoo no lawm, peb lub uas lawj no lawm no ces Zoov mam li yog tus loos. Ces Zoov na, tus tseem ceeb tshaj plaws mas yog koj, yog hais tias wb tua tsis tuag es nws tseem peem los mus txog rau ntawm peb lub lawj no lawm thiab yog koj loos tsis tuag ces peb tuag li xwb. Ces thaum no lawv txawm nyob tos xav hais tias yog tus dais ntag, ntshai los ntshai ho cia siab los cia siab thiab. Ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li maub maub tuaj yuav luag tshwm. Ces ua cas txawm cia li nres lawm, txawm cia li tsis pom cov hav nplooj ntse ntawd co li lawm. Ces sij hawm thaum ntawd mas cov noog mas ya tag tsis muaj li lawm. Ces Npliaj Neeb thiaj li xav hais tias, Ab, tsis yog kauv xwb pob. Dej Neeb thiaj li ncav kiag taub hau mus xauj no ub, ua cas yeej tsis pom dab tsi li ntag. Tiam sis mas txawm siv los ntaus tau ib lub zes luaj nkaus li cov zes npua yug me nyuam ib leeg ntag. Ntaus kiag cov hav nplooj ntse ntawd mas vau tag luaj nkaus li cov zes npua uas mus npua ua zes yug me nyuam ntawd. Ces Npliaj Neeb thiaj li ntxhi kiag rau nkawd hais tias, Ob yawg, npua teb os, txawm siv los mus ntaus tau ib lub zes pem lawm. Ua cas tsis yog kuv ua tau lub chaw no deb zog lawm los ua cas peb ho tsis pom li? Ces los mus ntaus tau lub niag zes ntawd xwb ces cia li pawv lawm thiab lauj. Ces lawv kuj tsis pom qab ua li cas, lawv nyob nyob ib pliag tab tom tsaus ntuj zuag xwb, ces ua cas thaum ntawd kiag xwb ntag, txawm siv rov qab hnov cov nplooj ntse nrov nqag to kiag ntawm lawv nram hav zog tuaj xwb. Ces lawv sawv daws tib tsaug ntsia rov mus rau nrad no ua cas tawm plaws tib tug thav kaus liab ploog nrad los. Ces Npliaj Neeb thiaj li nqa hlo Npliaj Neeb rab phom rau tib teb rau. Ces ua cas tus kauv ntawd ho tsis tuag, nws txawm cia li khiav tib tug niag quas poj quas poog vau tod vau pem mus ploj rau nram cov hav nplooj ntse lawm. Ces thaum ntawd lawv tab tom yuav luag nqis los mus khawm no ua cas txawm sim hnov kiag ob peb lub suab muaj tsos yuav thooj li ib pab npua teb los noj txiv ntawd lawm ntag. Txawm cia li hnov ib wb ib wb ib wb los lawm ntag, npaum nkaus li pab npua teb ntawd mas ntshe muaj li kaum tawm tus. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais kiag rau Txhiaj Npis thiab Zoov nkawd hais tias txhob rawm, zoo yog muaj npua teb los lawm. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb rab phom los tsis tau tswm ces Npliaj Neeb thiaj li txeeb kiag Zoov rab ces thiaj li kom Zoov tswm Npliaj Neeb rab. Ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sim nrov los ze zus ze zus lawm. Ua cas lawv tseem mloog mloog hais tias seb cov npua teb ntawd yuav los tshwm rau qhov twg, lawv twb npaj yuav tua tib si lawm. Tam sim ntawd kiag xwb ntag txawm cia li muaj ib qho dab tsi los mus tsoo kiag lawv lub ceg lawg ntawd muaj muaj ceem tag kev, deeg raws npaum nkaus li leej twg rov cov pob zeb loj loj los yog rov cov cav loj loj ib los mus tsoo kiag lawv lub lawg ntawd ntag. Ces thaum no ces koj los ceeb ho kuv los ceeb, tag nrho ntawd xwb ces lub suab uas cov npua teb quaj ib wg no txawm cia li ntsiag kiag lawm. Ces ub, ua cas txawv ua luaj li, yog pob zeb ntog los los yog ua li cas? Lawv thiaj li tsa kiag taub hau tawm kiag teeb mus rau hauv tus ko taw lawv lub lawj ntawd, tus ncej lawj uas lawv txhos kiag ntawd, ua cas pom kiag ib lub pob zeb qav kaws mas loj tsis loj los mus daig nkaus rau ntawm ib kis zeb ntawm uas lawv tus ncej lawv txhos ntawd thiab tus ncej cia li los mus xiab kiag rau ntawd. Ces lawv thiaj li xav tias ub, ntshe yog av pob es ntshe lub pob zeb no poob los los yog ua li cas li lauj. Ces thaum ntawd lawv los kuj tsis nco xav dab tsi thiab, ces lawv txawm xav tias ntshe lub pob zeb ntawd poob los muaj ceem ces ntshe cov npua khiav tag lawm. Ces lawv txawm zov zov ib nyuag pliag, ces zoo li qhov txhia qhov chaw ntsiag to, tsis muaj dab tsi ntxim li tsis muaj tsiaj los li lawm. Ces Npliaj Neeb thiaj li ntxhi rau nkawd hais tias, tsam tsis muaj tsiaj los lawm, ces peb nqis tso peb mus caum tus kauv uas puag ta kuv tua ntawd xwb, tej zaum li cas los nws yuav khiav tsis tau mus deb lawm. Ces thaum no lawv peb kwv tij ntawd lawv thiaj li nqis saum lub lawj saud los. Ces lawv thiaj li nqis los mus caum tus kauv ntawd lauj. Ces lawv los txog no ces yeej pom ntshav liab vog raws dej nqis hav lawm ntag. Ces lawv thiaj raws rau mus ib nyuag pliag deb lawm ntag. Ces txoj kev uas lawv raws tus kauv ntawd raws dej nqis hav mas mus mus ib nyuag pliag yeej pom cov txiv uas lawv zov ntawd tsob niag puav sib tsawv sib tsawv. Ces ua cas thaum ntawd lawv raws raws mus ces tsaus ntuj lawm, ces lawv twb raws tuaj mus dhau ib nyuag qhov deb tsawv lawm. Ces kiag ntawm ntu uas lawv los ntawd ces lawv twb nkhaus ib nyuag qhov lawm ces twb kem kiag cov hav nplooj ntse uas lawv tsob txiv lawv zov pem no lawm. Ces yog hais tias nkhaus ntu ntawd lawm no ces nyob pem no tua phom ces tsuas hnov ploj loog lawm xwb. Ua cas lawv nyuam qhuav los mus nkhaus kiag nyuag pliag ntawd tseem pom tus kauv ntawd mas yeej tseem ua ntshav tshiab khiv lawm thiab. Ces twb nyuag qhov deb tsawv lawm thiab ces Zoov thiab Txhiaj Npis nkawd thiaj tias, Ua cas tus kauv no yuav tuag nyuaj ua luaj, laus neej laus tsav li no tsis tau tua dua ib tug kauv uas yuav khiav tau deb npaum no. Kauv no mas yog koj tua txhuam lub niag plab lawm xwb mas tib pliag xwb ces nws plab yeej tsam. Hais li tej laus hais nws yeej ces quav ces nws yeej khiav tsis tau lawm. Ces koj rawm ib nyuag pliag xwb ces nws yeej tuag tib tug plab tsam rhib lawm xwb. Tiam sis ua cas tus ntawd es ua cas yuav mus khiav tau deb ua luaj. Ces thaum no lawv txog ntua ntawd ces ua cas txawm cia li hnov kiag ib lub suab ntxim li yog npua teb sib tog thaj tsam li pem tsob txiv uas lawv zov pem, txawm cia li hnov ib eb pem tuaj. Ces Zoov thiab Txhiaj Npis thiab Npliaj Neeb lawv yeej peb leeg puav leej hnov tag nrho. Ces Txhiaj Npis thiab Zoov thiab Npliaj Neeb lawv thiaj li tib tsaug hais tias, Ub, npua teb los pem los pob. Ces thaum no ces lawv sawv daws thiaj li tso plhuav niag kauv ntawd tseg ces lawv thiaj li rov qab tig hlo los mus rau pem tsob txiv. Rau qhov yog npua teb los mus sib tog ntawd mas ntshe yuav muaj cov twm npua uas loj thiab cov maum npua uas coj tsheej pab me nyuam ces ntshe yuav coob heev. Ces lawv thiaj li ceev nrooj los mus rau pem tsob txiv pem no ces ua cas los mus txog ntua pem uas cov qab nplooj ntse pem xwb mas hnov cov me nyuam npua mas ua ib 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 eb ib eb pem no xwb ntag, npau nkaus li ib tug maum npua coj ib pab me nyuam coob coob tag kev xwb, ho cov nplooj ntse pem no mas co nto co nto xwb. Ces thaum no ces lawv peb leeg nkaus ces kuj ho xav tau ntau thiab no mas lawv yeej ntsia tsis tau pom cov npua pem no li. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais rau Zoov thiab hais rau Txhiaj Npis lawv hais tias, Ua li no na, peb mus no ces yog kuv xub xub tua tus maum uas loj tshaj plaws. Ces tag nrho li ntawd yog hais tias tus maum kuv tua ho tsis raug sab no ces neb loos xwb. Ho yog hais tias ntxim li tuag lawm no ces neb kav tsij yeej meem txais cov me nyuam. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais li no rau uas Txhiaj Npis thiab Zoov nkawd. Ces nkawd txawm hais tias, Koj yog tus uas hlob, koj yog tij ces koj hais li cas los yuav li ntawd. Ces lawv txawm nyas kiag mus rau pem cov npua no ua cas lawv nyas kiag ze ze ntawd ces ua cas txawm cia li tsis pom cov npua li ntag. Ces thaum uas lawv los kiag rau sab tim no ces ua cas pom nplooj ntse co nto co nto rau sab tid. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm lawv tseem pheej xauj tseem pheej nyas cov npua ntawd, ua cas txawm cia li hnov ri ruaj ri ruaj ri ruaj toog rau ntawm lawv tus ncej uas lawv zov ntawd dua thiab. Teb ces lawv lub lawj ntawd vau hlo. Ces lawv mam li saib kiag ntawd ub, tib yav tog cav mas loj tsis loj. Yav tog cav ntawd ntshe thaj tsam li ib tug txiv neej yawg los mus sawv kiag rau ntawd ces ntshe thaj tsam txij ntua ntawm qhov tso los puas yog txij ntua mis no ntag. Tiam sis ho yog ib yav tog cav uas qhuav qhuav thiab ntxim li twb vau los ntev heev lawm, xyov yog muaj neeg txias los tsis muaj. Yav tog cav ntawd khoob plaws yeej tsis muaj tawv li lawm, ua nreeg tham kev. Txawm vau los ntaus kiag lawv lub lawj ntawd vau hlo ntsoog tag. Ces thaum no ces cia li hnov zoo li ua ib eb khiav tag li lawm. Ces lawv yeej ntsia tsis pom li ntag, nplooj ntse ces co nto lawm li xwb. Ces thaum no ceeb yav tog cav ntawd los ceeb loj ces cia li tsis nco qab caum cov npua ntawd li. Ces cuav xwm lawm. Ces thaum no mas tej zaum Npliaj Neeb los twb yeej paub me ntsis lawm rau qhov tuaj ces ua ob zaug nkaus lawm. Ces lawv thiaj li hais tias, Kav liam, rov qab mus lawm tom chaw tso, lam mus muab niag kauv tod ntim tso rov qab lawm xwb. Ces thaum no ntshe Npliaj Neeb lawv twb yeej ntshai lawm ces lawv thiaj li rov qab los mus rau tom chaw. Ces tsaus ntuj lawm thiab yuav los mus tsev los deb deb thiab ces lawv thiaj li hais tias pw ib hmos tso tag kis peb mam li sawv ntxov mus. Ces lawv thiaj li los mus pw tom chaw tom no no na. Ua cas lawv nyuam qhuav los mus txog ntua tom no xwb, thaum ntawd thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd xwb ntag, cas txawm sim hnov npaum nkaus li npua teb sib tog raws lawv los thiab ntag no lauj. Ces Txhiaj Npis thiab uas Npliaj Neeb nkawd mas nkawd tsis paub ces nkawd txawm xav tias, Ub, npua teb los pob. Ces thaum no Zoov thiaj li hais kiag rau nkawd hais tias, Ub, ob yawg, raws li kuv ntsia cov no tsis yog npua. Ces thaum uas Zoov hais kiag li no rau ob yawg lawm ces ob yawg mam li nco thim xav kiag qhov uas dov cav los mus tsoo, dov pob zeb los mus tsoo lawv lub lawj ob zaug ntawd. Ces Zoov thiaj li mam uas maj mam hais rau nkawd, maj mam piav qhov zoo qhov phem rau nkawd tag ces ub, thaum no cov npua ntawd los mus quaj ces lawv yeej tsis tau luag hais tias yuav npaj tua li los ntshai nkaus nkaus xwb ntag. Ces pw los pw tsis tsaug zog li lawm ntag lauj. Ces tib pliag ntawd xwb ces cov npua teb ntawd los mus sib tog ze ntawm lawv ntag. Lawv pw kiag ntawm uas nyuag qhov kiag ntawm lub kwj ha uas lawv taug mus zov tsob txiv ntawd, tiam sis mas lawv pw rov rau sab pem no. Ces kiag sab nram lawv nram qab nrad ces lub kwj ha ntawd mas tab tom, thaum ntawd ces tab tom hnyav kwj ha me me kawg. Ces lawv yeej tuaj mus tuam tau niag me nyuam ciav txiav tsawb, ces lawv yeej tuam tau niag me nyuam ciav ntawd nqa dej os. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces npua txawm sib sib tog kiag nram qhov chaw lawv nqa dej nram no tuaj lawm ntag. Ces nram qhov chaw uas lawv nqa dej nram no ces nyob pem qhov chaw lawv pw pem ces tsom teeb kiag tuaj nram no ces yeej pom khav ntag. Ces thaum no npua sib tog heev nram qhov chaw nram no ces Zoov saib zoj ua tsis tau li cas ces Zoov thiaj li ntho nkaus lub teeb los mus nta kiag lub teeb taws kiag tuaj mus rau nram no ua cas yeej tsis pom dab tsi li. Ces thaum ntawd thaum uas Zoov taws kiag lub teeb rau nram no lawm ua cas ho hnov zoo li quaj quaj pem lawv qaum tsev tuaj. Ces lawv lub tsev ntawd no ces lawv muab txhos rau pem qaum lawm, ces ntsia tsis pom. Ces Zoov thiaj li tawm plaws mus tsom kiag teeb sab nraud rau, nyob rau yav pem qaum pem ces muab muab hav xyoob hmab, ces koj ntsia ces pom mus tsis deb. Tiam sis cov hav xyoob hmab ntawd mas kuj khoob tsis tsawv thiab. Ces Zoov thiaj li tsom kiag teeb rau pem no ua cas pom dab tsi liab ploog liab ploog ploj ntais ploj ntais cov hav xyoob hmab ntawd. Ces Zoov twb ho xav hais tias ab ntshe tsam ib pliag yog tej yam khoom uas zoo li tej hluav ncaig tej, nws yeej ciaj ntawm hmo ntuj xwb pob. Rau qhov thaum ntawd mas lawv kev yos hav zoov mas muaj tej thaum koj mus tsom teeb ncaj tej yam uas nws cig nws ces piv txwv li koj tsom teeb es ncaj hnub qub nyob saud ces koj twb yeej xav hais tias ub tej zaum yog mab tej, ces yeej ua rau yus yuam kev tshuav li thiab ntag. Ces Npliaj Neeb thiaj li xav hais tias ub ntshe yog li ntawd. Npliaj Neeb thiaj li tua kiag lub teeb no ua cas tuag kiag lawm thiab tsis pom cig. Npliaj Neeb thiaj rov qab nta hlo lub teeb ua cas liab ploog liab ploog liab ploog pem ntag, ntxim li yog tus tsiaj ntawd nws yeej xuj lub teeb tuaj. Tiam sis mas cov xyoob hmab ntau ntau ces ntshe ntim kiag ces pawv ntais, ntim kiag ces pawv ntais. Ces ub thaum no ces thiaj li mloog zoo zoo ces lub suab uas zoo li npua sib tog ntawd quaj sab pem tuaj tiag, tsom kiag teeb rau los yeej pom nyob sab pem lawm. Ces lawv tus twg los tus yeej tsis tau luag li lawm. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm cia li hnov tib toog tib toog tib toog zuj zaug zuj zaug pem qhov uas lawv tsom pom tus tsiaj ntawd pem tuaj ntag. Ces ub rov loj dhau lawm ces lawv txawm ntshai lauj, ces lawv thiaj li sawv daws rov qab mus nkaum kiag hauv tsev tag nrho. Ces thaum ntawd tsuas tshuav lawv lub qhov cub ntsa ntsa lawm xwb. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm cia li pom laim liag dhau plaws ntawm lawv rau puag nrad, nrov toog rau nrad xwb. Lawv mas ib tsom kiag teeb rau nrad no ub tib lub pob zeb mas loj tsis loj. Lub pob zeb ntawd ntshe luaj nkaus cov kawm uas ev tau ib kawg ib kawg qos es yeej ua niam txiv neej yawg ces nkag kaws xwb ntag. Lub pob zeb ntawd cia li rov kiag los tsoo kiag rau tim sab ntsa, sab tsag dej. Ces ub pheej rov pob zeb li no ces lawv tsis tau luag lawm lauj. Ces thaum no ces thiaj li hais tias ub, hais mas hais tias tag kis mam li mus tsev, tiam sis mas zoo li no lawm ces ntshe peb yuav tau mob mus tsev. Ces Npliaj Neeb thiaj li hais li no rau uas Zoov thiab hais rau uas Txhiaj Npis nkawd ces ua tsis tau tes li cas, pom ob peb zaug li ntawd ces thiaj li ntshai ces thiaj li hais tias yuav mob los mus tsev no na. Tiam sis lawv qhov uas lawv sib tham hais tias lawv yuav mob los mus tsev ntawd no ces lawv yeej sib ntxhi xwb. Ces lawv sib ntxhi tag nrho li ntawd xwb ces lawv txawm ib leeg khuam ib rab phom, ib leeg nqa ib lub teeb thiab txib ib leeg ib rab riam ces lawv txawm hais tias, ua, cov niam txiv uas peb mus zov ua ntej nrad ces tsiaj ho tsis los thiab ces peb ho mus zov cov uas wb pom nyob txoj ncauj ke uas peb nyuam qhuav tuaj pom tag tag kis no ntawd. Ces lawv thiaj hais li ntawd dag li ntawd ces lawv thiaj li tawm rooj los mus tsev lauj. Ces lawv khiav los ces yeej tsis muaj dab tsi caum lawv li ntag. Thaum uas lawv los nce lub roob ntawd twb yeej deb kawg, ces yeej tsis muaj dab tsi caum lawv, ces lawv twb zoo siab hlo hais tias los deb deb ze zos lawm ces nyaj yuav tsis ua li cas. Ces lawv twb los mus dhau plaws sab dej tshuam ntawm tus dej liab uas lawv tuaj mus pw thawj hmo es lawv tua tau tus kauv ntawd twb dhau ib nyuag qhov thaj tsam li 30 tawm nas this ke lawm. Ces thaum no koj los zoo li twb muaj ntsej muag luag, ho kuv los zoo li twb muaj ntsej muag luag lawm. Ces kuj yog khiav los deb lawm thiab ces kuj tsis muaj dab tsi phom sij thiab ces uas Npliaj Neeb thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ab, sab sab thiab ces peb so ib nyuag pliag tso. Tiam sis qhov ntawd yeej tseem yog hav zoov, yeej tsis tau txog Hmoob tej tshav nyuj tshav twm li. Ces lawv thiaj li zaum ntawd lawv thiaj li so ib nyuag pliag tso ntag no na, rau qhov thaum ntawd lawv twb khiav los ntshe thaj tsam li 3 xuab moos kiag lawm. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sim rov qab hnov npua sib tog ib pem qaum kev tuaj dua thiab ntag. Ces thaum no lawv thiaj li nta teeb tsuag tsuag tsom kiag mus rau pem uas qaum kev pem. Tab tom pem qaum kev pem muaj ob peb txoj hmab txiv maum taub log dai kiag saum ntoo los mus nkag plaws rau hauv av lawm. Ces cov hmab ntawd kuj yeej yog ntau tsawv thiab ces kuj yog hais tias nti tag lawm, yog neeg sawv pem los kuj yeej pom tsis tseeb. Ces lawv thiaj li tsom kiag teeb rau pem ces cov hmab ntawd mas co qig txoog npaum nkaus li ob peb leeg txiv neej yawg mus muab rub xwb ntag. Ces ub, cov hmab ntawd co heev heev li ces lawv thiaj ntsia kiag pem txoj qaum hmab ub, tib thooj dab tsi dub nciab nyob pem. Ces lawv thiaj li tib tsaug phom rau tag nrho ces yeej tsis tshwm phom li lawm. Thaum ntawd ces lawv cia li sib tw khiav los ces kuj yog hais tias los mus ze lawm thiab ces lawv thiaj li sib tw thiaj li ntxeem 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 ces thiaj li khiav los mus txog puag nram Hmoob tej tshav nyuj. Ces thaum ntawd lawv thiaj li dim ntawm tus dab phim nyuj vais no. Ces lawv thiaj li khiav los mus txog rau puag nram zos ces lawv mam li los mus tham qhia rau cov laus. Ces thaum ntawd los ces lawv thiaj li qhia rau lawv cov me nyuam uas nyob hauv lub zos hauv hais tias kev mus yos hav zoov los yog kev yus ua dab ua qhua nyob hauv yus vaj yus tsev mas tsis zoo hais tias kom koj laig dab es koj yuav muab cov qub zaub qub mov coj los mus laig. Koj yuav tsum tau muab cov tshiab tshiab uas koj nyuam qhuav ua siav siav kiag ntawd coj los mus laig xwb mas thiaj li yuav tsis txhaum tim tswv, thiaj li yuav tsis txhaum tej dab uas muaj hwj chim, tej dab xeeb teb xeeb chaw ntawd. Ces thaum no ces cov laus lawv thiaj li qhia li no rau lawv ces lawv thiaj li paub hais tias qhov uas lawv raug tus dab no muab hem ua rau lawv tua tsis tau ib tug tsiaj hlo li thiab tsis tas li los lawv tseem poob plig tag thiab. Qhov ntawd ces twb vim yog Npliaj Neeb xuas cov qub mov coj los mus laig dab ntag no na. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham raws li tej laus lawv muab tham rau peb sawv daws mloog puag thaum peb tseem me nyuam yaus los xwb. Es txoj kev uas hais txog kev mus yos hav zoov ua dab ua qhua es xuas tej qub zaub qub mov no ces feem coob ib txhia ntawm peb cov Hmoob peb yeej tseem cais, peb yeej tsis muab cov qub zaub qub mov coj los mus laig li ntawd. Kuj tsis paub hais tias ua li cov tsis paub es nim no lawv ho puas tseem laig lawm. Tiam sis mas raws li kuv pom thaum ub mas yus kuj tsis nco nug hais tias yog ua li cas es ho puas yuav xaiv yuav faib hais tias tsis pub cov qub zaub qub mov ntawd thiab. Tiam sis mas tom qab no ces kuv thiaj li mam hnov lawv tham tham ces thiaj li mam paub hais tias tsis pub yuav siv cov qub zaub qub mov ntawd laig. Tiam sis kuj tsis paub hais tias ua li kuj muaj coob leej ntau tus, tej zaum kuj ho muaj lwm tus lawv twb yeej siv tej qub zaub qub mov ntawd laig lawm kuj yeej tsis muaj dab tsi los kuj tsis paub thiab. Es kuv tsuas muab tham raws li tej laus lawv puag thaum ub hais tias lawv caiv los puas yog hais tias lawv siv li ntawd ces ntshe lawv twb yeej ntsib ntsib tej yam txheej txawv txawv ces thiaj li muaj ib txhia caiv. Ces hnub no los kuj, zaj no ces kuv kuj muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb na mog. Mas zaj ntawm no twb tau tshwm sim los mus ntev heev los li lawm. Puag thaum ub ces yawg Vam Xwm thiab pog Vam Xwm nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, tiam sis thaum ntawd mas yawg Vam Xwm yeej muaj hnub nyoog ze thaj tsam li 30 xyoo lawm. Ua ntej yawg Vam Xwm yuav yuav pog Vam Xwm mas yawg Vam Xwm yeej ua hluas nraug laus laus tag kev li, yeej tsis yuav ib tug poj niam li ntag. Tom qab no ces yawg Vam Xwm laus thiab laus lawm ces yawg Vam Xwm thiaj mus yuav tau pog Vam Xwm los. Nyob rau thawj thawj xyoo thaum yawg Vam Xwm nyuam qhuav yuav tau pog Vam Xwm los ntawd ces yawg Vam Xwm thiab pog Vam Xwm nkawd yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Ces thaum ntawd yawg Vam Xwm nkawd txawm mus luaj tau ib daim teb nplej. Thaum xub xub uas nkawd luaj thiab nkawd hlawv tag mas tsis muaj xwm dab tsi li no na. Ub, tom qab kiag thaum yawg Vam Xwm nkawd cog nplej rau tag es nplej ntsuab vog ntag, thaum ntawd ces yawg Vam Xwm thiab pog Vam Xwm nkawd txawm tuaj mus saib teb. Ces nkawd daim teb ntawd los yeej nyob deb thiab, tuaj ces yeej tuaj mus pw xwb. Ces thawj thawj hmo uas yawg Vam Xwm nkawd tuaj mus txog rau ntawm daim teb ces nkawd thiaj mus saib teb, txiav hmab los los mus rau txiav tsawb tej hauv teb kom txhob fab fab xwb. Ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd yawg Vam Xwm txawm nim no mus tua nas lawm no na. Ces cia pog Vam Xwm nyob hauv tsev ces yawg Vam Xwm mus ib chim twb tsaus ntuj ib pliag lawm yawg Vam Xwm mam li rov qab maub los. Ua cas hmo ntawd yawg Vam Xwm maub los mus txog rau pem luag teb ces ua cas txawm pom zoo li leej twg rau ib lub cub tawg nyob rau puag nram qab teb thiab. Ho yawg Vam Xwm nkawd lub cub tawg uas nyob rau ntawm nkawd lub tsev teb los yeej pom pog Vam Xwm rau nyob rau hauv tsev ces ntsa me me xwb. Ho lub nyob rau puag nram qab teb mas ntsa loj loj tas kev li. Thaum no ces yawg Vam Xwm thiaj li ceev nrooj los mus rau hauv tsev thiaj los mus nug pog Vam Xwm hais tias ua cas muaj leej twg tuaj mus pw nrad thiab los ua cas ho rau rau taws nrad. Thaum no mas pog Vam Xwm twb tsis tau paub ces pog Vam Xwm nkawd mam li tawm tuaj mus saib no, ua cas leej twg rau ib lub cub tawg nrad tiag. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias, ua no na, ua nim no me thaub na, koj nyob ntawm no, cia kuv maj mam mus nrad seb yog leej twg tuaj. Yawg Vam Xwm thiaj nqa phom ces yawg thiaj maj mam nqis raws teb ntawd los ze ze nram no ces yawg thiaj los mus nkaum ntawm ib lub niag hauv paus ntoo xauj no ua cas pom ob niam txiv Hmoob tseem tab tom tuaj ua ua hmo ntawd noj thiab. Ces yawg Vam Xwm thiaj li tawm plaws mus nrog nkawd tham no ua cas ob niam txiv Hmoob no txawv txawv tag kev yeej tsis tau pom dua nyob hauv yawg Vam Xwm lawv lub zos li. Yawg Vam Xwm thiaj hais tias ua cas nej ho tuaj mus txog rau ntawm uas nim no kuv daim teb no thiab ua li nej nyob qhov twg tuaj? Ces ob niam txiv Hmoob no thiaj li txawm hais rau yawg Vam Xwm hais tias, wb nyob puag sab nraud tuaj, peb lub zos nyob puag sab nraud es wb tuaj mus yos hav zoov, wb tuaj mus ncaj rau ntawm koj daim teb no wb thiaj tuaj pw no xwb. Ces yawg Vam Xwm los yawg Vam Xwm yeej yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab. Ces yawg Vam Xwm nrog nrog ob niam txiv Hmoob no tham tham tag ces yawg thiaj hais rau ob niam txiv Hmoob no hais tias, tsam ib pliag ntuj los nag ces seb nim no neb puas muaj khoom ntau. Yog hais tias neb muaj khoom ntau ces neb nqa neb cov khoom tso mus nrog kuv poj niam wb pw saum tsev saud xwb, saud wb twb ua tau ib lub tsev rau saud. Ces lub nyaj no yog nyaj ntuj nag ntshai ntshai nag thiab ces neb kuj ua nim no mus nrog wb pw saud xwb. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais li no rau ob niam txiv Hmoob ntawd. Ces niag txiv thiaj hais rau yawg Vam Xwm hais tias, nyaj tsis ntshai thiab, ib pliag mam li ua tsev rau ces tej zaum ntuj los nag los nyaj yuav tsis ntshai lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj txawm nce rov qab los mus rau puag saum teb saum no lawm. Ua cas yawg Vam Xwm los mus txog rau puag saum no yuav nkag mus rau hauv tsev xwb ces yawg Vam Xwm rov qab ntsia tuaj mus rau hauv no no ua cas qhov cub txawm sib tuag nti dub nciab lawm ntag. Yawg Vam Xwm thiaj hais tias, npab, tsis yog hais li ntawd, ob niam txiv Hmoob ntawd khiav lawm los ua cas? Ces yawg Vam Xwm thiaj txawm nkag rau hauv tsev lawm no na. Ces pog Vam Xwm thiaj nug yawg Vam Xwm hais tias yog leej twg. Yawg Vam Xwm thiaj hais tias muaj ob niam txiv Hmoob nyob puag sab nraud. Ces thaum ntawd los kuj tav caij yuav pw lawm thiab ces yawg Vam Xwm thiaj li hais kom pog Vam Xwm muab ob peb lub kua txob los mus ci tuav tso, muab uas nim no ob tug nas ntawd coj los mus hlawv ua hmo rau nkawd noj. Ces pog Vam Xwm thiaj li thau hauv yawg Vam Xwm lub hnab tau ob tug nas coj los mus, muab coj los mus plhov ces muab plhov plhov tau tag ces thiaj li kom yawg Vam Xwm nqa coj mus tseev tom hav dej. Ntawm pog Vam Xwm nkawd daim teb mas nkawd ua rov rau saum lub caj qaum roob me ntsis lawm, ces hav dej nyob ib nyuag qhov mus ko taw thaj tsam li 10 nas this los 5 nas this ntawd thiab thiaj txog. Ces yawg Vam Xwm thiaj nqa cov nas ntawd coj mus plhov, coj mus tseev tom hav dej no na. Thaum uas yawg Vam Xwm nqa mus lawm ces pog Vam Xwm nyob tom no ces pog Vam Xwm txawm hnov zoo li los mus thau thau taws ntag no lauj. Yawg Vam Xwm nyuam qhuav mus ploj ntais xwb ces pog Vam Xwm txawm hnov zoo li pheej los mus ua rig ruag khib khob khib khob hauv uas cov taws ces pog Vam Xwm thiaj xav hais tias npab yog dab tsi pheej ua khib khob hauv. Pog Vam Xwm thiaj li uas nim no tshawb tshawb tau lub teeb ces pog Vam Xwm thiaj li tsom saum no mus. Dub lug tsis pom dab tsi li, muab teeb tua ib nyuag pliag ces rov qab ua khub khuab khub khaub hauv ntag. Pog Vam Xwm thiaj tawm plaws mus tsom kiag sab nraum no rau hauv uas cov taw hauv no ua cas tib tug dub nciab npaum nkaus tus dais ntag. Thaum ntawd ces pog Vam Xwm tso kiag teeb rau ces cia li ua nws nplej mos nrov nqag to rau puag hauv kwj ha lawm. Ces pog Vam Xwm los ceeb loj loj thaum ntawd thiab ces pog Vam Xwm thiaj rov qab nkag plho los mus rau hauv tsev thiab muab qhov rooj kaw ntom nti rau. Ces thaum uas pog Vam Xwm tsom pom kiag tus dab phim nyuj vais ntawd ces nws thiaj li teb ya ntxiag mus rau tom uas nim no yawg Vam Xwm tod ntag no na. Thaum uas yawg Vam Xwm mus txog rau lawm tom hav dej tod ces nim no yawg Vam Xwm txawm mus muab cov nas hliv, ob tug nas ntawd hliv tso rau hauv, daim niag txiag muab teeb rau hauv ces tuam ib tug ciam dej deb thaj tsam li 100 los 50 mev pem hav dej los thiab. Mam li los mus poob rau hauv daim txiag hauv ces yawg Vam Xwm nyuam qhuav muab ob niag nas ntawd hliv kiag rau hauv xwb, tab tom pib yuav muab ob tug nas kuam cov plhuav kub hnyiab pov tseg xwb. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb tus ciam dej txawm cia li co qig txoog ntag no na. Yawg Vam Xwm thiaj poob siab nthav hais tias tsis yog tsiaj los mus hauv dej pem es los mus phav tus ciam dej los ua cas. Thaum ntawd yawg Vam Xwm thiaj tsom kiag teeb rau pem tus ciam dej no, ua cas tib tug dub nciab nyob pem ntag, tiam sis tsis pom lub qhov muag li. Ces yawg Vam Xwm thiaj li xav zoj tias tus no mas yuav tsum yog mab dais los sis dais xwb xwb ntag. Thaum ntawd ces yawg Vam Xwm thiaj li ceev nrooj los mus rau lawm puag tom tsev tom no, thiaj los mus nqa kiag rab phom tom no rov qab ceev nrooj mus txog ntua rau lawm tom tus ciam dej. Ua cas du lug xwb tsis pom dab tsi li lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj li los mus tsom tsom ib pliag ntawd tsis muaj dab tsi li ces thiaj txawm muab ob niag nas ntawd tseev tseev tau tag ces rov qab nqa los rau tom tsev. Yawg Vam Xwm los mus txog tom no ces yawg Vam Xwm thiaj muab ob tug nas ntawd coj los mus rau pog Vam Xwm muab tsuav, muab ua rau nkawd npaj yuav noj hmo. Ces thaum uas twb ua tau tiav tag ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias kom pog Vam Xwm muab ob lub kua txob coj los mus ci tso, es tuav kua txob thiab, rau qhov hais tias yog tsis muaj kua txob ces zoo li noj mov tsis tshua nqis plab li. Ces pog Vam Xwm txawm muab tau ob lub niag kua txob qhuav coj los mus thob thob ncaig ces txawm muab pov rhees rau hauv qhov cub ntag no na. Ces tib pliag thaum uas cov kua txob kub kiag es ncho pa ua niab tuaj ntag, ces ua cas txawm cia li hnov txham txham ob peb suab pem qaum tsev tuaj. Ces yawg Vam Xwm saib zoj, ua cas leej twg lam los mus txham txham pem qaum tsev pem. Thaum no yawg Vam Xwm yeej muaj ntsis poob siab lawm thiab rau qhov hais tias ua cas hmo ntawd txawv tshaj txhua hmo li, pom tej yam txawv txawv li ntawd ces yawg Vam Xwm thiaj li uas nim no muab dej los mus tua kiag cov kua txob ntawd tuag tag nrho, tib pliag ces txawm ntsiag lawm, tsis hnov txham tsis hnov ua cas li. Yawg Vam Xwm nqa teeb mus tsom sab nraum zoov sab nraud los du lug tsis muaj dab tsi thiab. Yawg Vam Xwm thiaj li rov qab los mus sim zaum thib ob seb puas hnov lawm no na. Ces yawg thiaj li txawm rov qab los mus tsuab kiag tau ib teg kua txob, thaum ntawd yawg muab pov rhees rau hauv cov ncaig liab liab lawm ntag ces ua cas tam sim uas thaum cov kua txob kub hnyiab su zom zaws es ncho pa ua niab tuaj ces rov qab txham kiag pem qaum tsev pem tuaj ntag. Ces yawg Vam Xwm thiaj li muab cov kua txob rov qab hlib tsuag tsuag tag nrho ib pliag, cov pa rov qab dua tag, ces rov qab ntsiag lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias, Ub, pog thaub lauj, wb daim teb pem no mas yog kuv tsis tuaj mas ntshe nej tsis zoo tuaj lawm lauj. Yawg Vam Xwm thiaj txawm hais li no rau pog Vam Xwm. Ces pog Vam Xwm kuj tsis paub hais tias yog cov dab phim nyuj vais ntawd thiab. Muaj yawg Vam Xwm nyob ntawd lawm ces pog Vam Xwm kuj siab loj lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias kom pog Vam Xwm rau mov rau nkawd noj. Pog Vam Xwm thiaj li muab cov nqaij nas coj los mus rau mov rau ces yeej tsis tua kua txob li. Ua cas nkawd nyuam qhuav noj noj mov txog tog xwb ces cas txawm siv pom nim no taws taws tsau puag hauv qab teb tuaj lawm ntag lauj. Yawg Vam Xwm thiaj li hais tias, Npab, ua cas ob niam txiv ntawd tseem rov qab tuaj dab tsi saum no thiab lawm ua cas? Ces yawg Vam Xwm nkawd noj noj mov ib nyuag pliag ces txawm tuaj mus txog ntua ntawm nkawd lub tsev teb ntawd, ces txawm tuaj mus khob qhov rooj thiab tuaj hu hu yawg Vam Xwm nkawd ces nkawd thiaj qhib qhov rooj rau. Ua cas ho pom tus txiv lawm xwb ho tsis pom tus niam lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj nug hais tias, Ua li koj poj niam mus dab tsi lawm? Yawg hais tias, Kuv poj niam pw hauv. Ces tus txiv dab phim nyuj vais no los mus nrog yawg Vam Xwm nyob ntag no na. Tus dab phim nyuj vais no los mus nrog yawg Vam Xwm tham ces tham tham ib pliag ntshe twb thaj tsam li 30 tawm nas this lawm. Ces ntshe nws nrog yawg Vam Xwm tham ntev thiab ces ntshe nws tsis nco npam nws tus kheej lawm los xyov ua cas li. Pog Vam Xwm nyob pem no ntsia mas yawg Vam Xwm nkawd yeej rauv lub cub tawg ntsab paug. Ua cas pog Vam Xwm ntsia sab pem no tuaj no tib tug tw mas ntxhov nphoov tawm rau nram qab. Pog Vam Xwm thiaj poob siab nthav hais tias, Ub, tsam ib pliag tus ntawd tsis yog neeg pob. Pog Vam Xwm mas ntsia zoo zoo no ntuj, sab nraub qaum sab nraum no mas yeej tsis yog cev khaub ncaws li ho, tib ce plaub mas txhos paug xwb ntag no na. Tiam sis ntsia sab tom yawg Vam Xwm tuaj ces yeej yog tus neeg tiag tiag ho hnav cev khaub ncaws tiag tiag ntag. Ces thaum no pog Vam Xwm thiaj saib zoj tus no tsis yog neeg li lauj. Ces pog Vam Xwm thiaj li maj mam sawv los ces pog Vam Xwm thiaj ua txuj hais rau yawg Vam Xwm hais tias, Thaub, ua cas zoo li kuv dig dig zis, koj ua kuv luag wb mus tso zis nraum zoov. Ces pog Vam Xwm txawm taij yawg Vam Xwm li no ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau niag thaub uas Hmoob lossis niag dab phim nyuj vais ntawd hais tias, Poj niam kom kuv ua poj niam luag mus tso zis ces koj kav tsij zaum ntawm ko, es kuv ua poj niam luag mus tso zis tso kuv los wb mam rov qab tham dua. Ces yawg Vam Xwm thiaj txawm nrog pog Vam Xwm nkawd tawm plaws ntawm qhov rooj ces pog Vam Xwm thiaj hais rau yawg Vam Xwm hais tias, Tsaus tsaus ntuj nqa koj yav kav hlau thiab. Mas thaum ub lawv hais tias yav kav hlau no ces yog rab phom kej no na. Ces yawg Vam Xwm thiaj rov qab los mus nqa kiag yawg Vam Xwm rab phom kej ces pog Vam Xwm txawm mus tso zis ib nyuag qhov deb tsawv. Yawg Vam Xwm pheej nug pog Vam Xwm hais tias, Tso zis xwb ces tso ntawm ko kiag xwb mas. Los pog Vam Xwm yeej mus kiag mus kiag tom ntej xwb. Pog Vam Xwm mus ib nyuag qhov deb tsawv thaj tsam li 20 mev ntawm nkawd lub chaw, nkawd lub tsev ntawd. Pog Vam Xwm thiaj hais rau yawg Vam Xwm hais tias, Ub, yawg thaub, ua cas koj sim ua tib zoo saib zoo zoo ntawm uas nim no tus Hmoob uas nrog nrog koj tham tod seb ua cas kuv pw sab pem no es kuv ntsia tuaj ntawm nws lub nraub qaum tuaj es zoo li tib ce plaub ho zoo li tib tug twg mas ntxhov nphoo xwb. Thaum no pog Vam Xwm thiaj qhia li no rau yawg Vam Xwm ces yawg Vam Xwm thiaj hais tias, Puas yog mas? Yog li mas wb yuav tau saib zoo zoo seb yog dab tsi na. Ces thaum no yawg Vam Xwm nkawd tuaj mus tham li no xwb ces tus dab phim nyuj vais no twb raws nkawd qab tuaj mus hnov lawm no na. Ces yawg Vam Xwm nkawd los ces nkawd rov qab los mus nkag rau hauv tsev yeej tseem pom zaum tib pob hauv ntag, nkawd ntsia ntawm tej nraub qaum los yeej du lug zoo li yog nraub qaum neeg. Ho yawg Vam Xwm rov qab mus nrog zaum kiag tham rau lub cub tawg ntsa paug los pog Vam Xwm nyob pem ntsia, yeej yog ib tug neeg tiag tiag ntag. Thaum no ces yawg Vam Xwm thiaj li hais tias, Ub, ua cas pog me thaub lam hais li ntawd? Cia kuv sim rov qab sim dua seb ua cas hmo no txawv ua luaj li. Ces yawg Vam Xwm thiaj rov qab tsuab kiag tau ib teg kua txob hauv lub hnab coj los mus pov rhees hauv qhov cub ntag no na. Thaum ntawd ces tsw iab khoob tuaj lauj, ces pog Vam Xwm thiab yawg Vam Xwm nkawd los yeej txhav qhij qhej thiab ces nkawd ntsia tus uas los mus nrog yawg Vam Xwm tham tham ntawd ces ua cas hnoos qhij qhej ntawd ho tib tug mas ntsej muag liab ploog ntawd ntag no lauj. Tub ntsej muag liab ploog ho leeg mas sawv ntsuab xiab ntawd ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces cia li teb ua nws yawg Vam Xwm nkawd sab phab ntsa tsev sab pem qaum tsev pem thau rhuv ntag. Thaum no ces ploj ntais ces ua kiag ib suab mas nrov zeb npaum nkaus li ntes npua pem tuaj ces dhau plaws lawm lauj. Thaum no ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias, Pog thaub lauj, kav tsij tu nra tsuag tsuag, tam sim no nyob tsis tau lawm. Ces pog Vam Xwm thiaj li npaj nra zoj zeeg ces nkawd thiaj li ev kiag ib leeg ib hnab nra ces pog Vam Xwm thiab yawg Vam Xwm nkawd tawm plaws hauv tsev teb los mus tsev ntag. Ces pog Vam Xwm ua ntej ho yawg Vam Xwm ces kwv raws ib rab phom kej ces yawg Vam Xwm lawv qab ntag ces nkawd los ces pog Vam Xwm ces los ntog los ntog ces yawg Vam Xwm nkawd thiaj muab pog Vam Xwm hnab nra ntawd ua ntias pov tseg puag tom teb, tshuav yawg Vam Xwm hnab xwb ces nkawd ob niam txiv laus ntawd nkawd thiaj li los mus dhau plaws ntawm teb ntawd. Dhau plaws ntawm teb ntawd pib kiag los mus nkag rau kev hav zoov ntag. Nkawd los mus txog ntua ib ntu tiaj tsawv ntag no na, mas ntu kev ntawd xyoob ntoo loj loj tag kev. Nyob kiag ntawm ntug kev ces txawm muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj loj ntshe thaj tsam li peb puag txiv neej yawg plaub puag ntawd, siab siab tag kev li ua nreej kawg nkaus. Ces yawg Vam Xwm nkawd los mus txog ntua ntawm tsob txiv vaj khaum ntawd ces pog Vam Xwm sab heev lauj, los tsis tau lawm. Khiav los ib nyuag ntu deb tsawv lawm thiab ces los tsis tau lawm ces pog Vam Xwm thiaj hais tias, Au, yawg Vam Xwm lauj, sab dhau lawm ces so ntawm no ib pliag tso, twb los deb lawm thiab, yog mus ntxiv los kuv yeej mus tsis tau li lawm. Ces yawg Vam Xwm nkawd thiaj li muab kiag yawg Vam Xwm lub nra txo plhuav rau ntawm tsob ntoo vaj khaum ntawd ces pog Vam Xwm thiaj zaum kiag pem no. Pem qaum kev pem no ces pog Vam Xwm txawm pheeb kiag rau pem uas ib sab tsag av pem no no ntag no na. Ces yawg Vam Xwm txawm zaum kiag rau ntawm yawg Vam Xwm lub hnab ntawd puab kiag ib rau tsob ntoo vaj khaum. Ces pog Vam Xwm cia li los mus pheeb ai tib tug zoo li tsaug zog sab sab tas kev ces txog siav qhawv qhi ntawd ntag. Ces yawg Vam Xwm thiab pog Vam Xwm nkawd twb los mus nres tau ib nyuag pliag ntshe twb thaj tsam li 15 nas this no lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau pog Vam Xwm hais tias, Pog thaub, ua nim no wb twb los mus so ib nyuag pliag no lawm ces rov qab sawv tso wb mus lauj. Yawg Vam Xwm hais kiag ib suab no yau tsawv xwb, ua cas ho ntsiag to tsis hnov pog Vam Xwm teb yawg Vam Xwm li. Yawg Vam Xwm thiaj rov qab hais kiag ib suab hais tias, Pog thaub, koj puas tau los siav me ntsis? Yog los siav me ntsis lawm ces npaj wb rov qab mus lauj. Ua cas ntsiag to xwb tsis hnov pog Vam Xwm teb li ntag no no. Yawg Vam Xwm thiaj li tsawv tsees los mus npuab pog Vam Xwm diaj kiag, Pog thaub, koj puas tau los siav me ntsis? Los siav lawm ces wb mus lauj. Ntev lawm. Ua cas thaum ntawd pog Vam Xwm tib tug muag me ho yeej tsis teb yawg Vam Xwm li. Thaum no yawg Vam Xwm thiaj mam muab pog Vam Xwm tsa hlo sawv no ntuj, pog Vam Xwm ces tib tug coj dab ces nyob hauv zes lawm xwb. Ces yawg Vam Xwm thiaj iaj thiaj qw nrov nrov tam sim ntawd ces ua cas pog Vam Xwm yeej tsis hnov li lawm ntag no no. Thaum ntawd ces yawg Vam Xwm thiaj muab pog Vam Xwm tsaws hlo rau saum nraub qaum ces muab pog Vam Xwm ev kiag los ntag no na. Yawg Vam Xwm nyuam qhuav muab pog Vam Xwm ev kiag los ib nyuag ntu ntshe twb tsis tau txog li 100 mev kev ntawd, txawm los mus poob plaws rau hauv ib lub hav iav ces lub hav iav ntawd mas muaj ntsis nyam tsawv ces yawg Vam Xwm thiab pog Vam Xwm lawv txoj kev tuaj ntawd ces lawv yeej txiav ntoo los mus ua ib niag choj pua rau saum cov hav iav saum no ces yus mas tsuj raws cov ntoo ntawd xwb mas thiaj tsis nyam yus. Ua cas yawg Vam Xwm nyuam qhuav los mus poob plaws ntawm lub hav iav ntawd hla plaws lub hav iav ntawd rau sab tid xwb. Ces yawg Vam Xwm mloog kiag nram qab no txawm hnov zoo li mus kev plig plog nram qab nrad ntag, zoo li tsuj cov hav iav plig plog nrad ntag. Thaum ntawd mas yawg Vam Xwm yeej tseem ev rawv pog Vam Xwm rau saum nraub qaum. Ces yawg Vam Xwm yeej tsis ntsia nrad li, tsuas hnov nrov plig plog nrad xwb ces yawg Vam Xwm ev pog Vam Xwm dhau plaws ntawd, nim no cov hav iav zoo li pog Vam Xwm rov qab nti nti lawm. Ces yawg Vam Xwm thiaj li txawm hais lus thiab hu pog Vam Xwm hais tias, Koj niam, koj puas hnov? Ua cas puas tas koj tsaug zog lawm los ua cas koj cia li tsis hnov li lawm? Los ua cas zoo li pog Vam Xwm tsis teb li ntag lauj? Ces yawg Vam Xwm rov qab khiav kiag los ib sab tom ntej zog tom no ces ua cas zoo li uas nim no pog Vam Xwm paub paub rov qab khawm yawg Vam Xwm lawm ntag. Ces yawg Vam Xwm thiaj rov qab hais kiag hais tias, Koj niam, ua cas koj twb hnov lawm los tsis hnov ua cas koj tsis teb kuv li os? Ua cas ntsiag to xwb tsis hnov pog Vam Xwm teb li thiab. Ces yawg Vam Xwm khiav kiag ib sab los tom ntej zog tom no thiab ces sab heev lawm thiab thaum ntawd los tsis taus lawm thiab ces thiaj muab pog Vam Xwm tso kiag ntawm ntug kev tso so tso no na. Twb xav hais tias tej zaum pog Vam Xwm hnov lawm no ua cas yawg Vam Xwm muab tso plhuav ntawm ntug kev ntawd ces tib tug muag me li qub xwb tsis hnov li ntag. Yawg Vam Xwm thiaj tias, Npab, ua li cas puas tas twb hnov zoo li khawm khawm kuv lawm na? Ua li cas tseem rov qab muag me li qub no, cas txawv ua luaj li. Yawg Vam Xwm thiaj muab pog Vam Xwm diaj tsuag tsuag ob peb ua nim no diag ntawd los yeej tsis hnov, pog Vam Xwm yeej tsis hnov li. Yawg Vam Xwm thiaj hle hlo sab khau los mus ob peb npuag rau pog Vam Xwm qab xib taws tag nrho zog los yeej tsis hnov li thiab. Ob, tsis hnov thiab ces thaum ntawd txhawj thiab tsam ib pliag kov tsis yeej pog Vam Xwm es mus txog nram tsev ces pog Vam Xwm ua li cas lauj? Ces yawg Vam Xwm thiaj rov qab muab noj kiag rau nraub qaum ces rov qab ev los ntag. Ces yawg Vam Xwm yeej ev pog Vam Xwm khiav li ntawd los mus txog ntua tsev ntag no na. Ces los mus txog nram tsev ces ob, pog Vam Xwm tuag lawm lauj. Los txog ces hu kwv tij neej tsa cov uas txawj tshuaj Hmoob txawj tshuaj ntsuab txawj kho ua neeb ua yaig li cas tuaj los lawv yeej hais tias pog Vam Xwm tuag lawm. Thaum no ces thiaj coj pog Vam Xwm los mus nyob tau ntshe thaj tsam li 2 xuab moos ces pog Vam Xwm yeej tsis hnov li. Ces lawv thiaj txiav txim siab muab pog Vam Xwm coj los mus pam ces thiaj muab pog Vam Xwm ua pog Vam Xwm lub ntees ntawd tag, ces txawm muab pog Vam Xwm coj mus faus lawm. Tom qab ntawd los ces tus yawg Vam Xwm no nws thiaj chim chim siab kawg nkaus li. Ces yawg Vam Xwm thiaj hais rau cov kwv tij neej tsa thiab hais rau yawg Vam Xwm txiv hais tias, chim chim siab ces yawg Vam Xwm yuav mus nyob rau lawv puag pem teb tso, seb hnub twg yawg Vam Xwm lawv pog Vam Xwm qab los kav liam xwb. Thaum no ces yawg Vam Xwm thiaj hais li ntawd rau lawv cov kwv tij neej tsa nyob hauv zos hauv. Ces yawg Vam Xwm thiaj tu nra npaj zoj zeeg ces yawg Vam Xwm txawm yuav mus lawm tiag tiag lauj. Ces thaum ntawd los yawg Vam Xwm txiv nyuam qhuav muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 60 xyoo ntawd xwb. Ces yawg Vam Xwm txiv saib zoj yawg Vam Xwm yuav mus lawm tiag tiag ces yawg Vam Xwm txiv thiaj li hais rau yawg Vam Xwm hais tias, Ab me tub, nim no tus me nyab nws cia li tuag txias txias li ntawd xwb ces raws li koj tham, ces yog li peb cov laus nim no ces peb hais tias yog tsov cuam muab no na. Mas yog koj yuav mus rau lawm puag pem teb mas raws li neb tham ces tej zaum neb cov teb pem yuav muaj tsov cuam lossis cov dab phim nyuj vais no lawm. Es kuv yog koj txiv kuv tsis muaj dab tsi rau koj li na. Kuv muab lub txwm no rau koj es yog hais tias thaum twg nim no tsis pom los tseg, yog pom ces koj xuas cov hauv no tua na, mas thaum ub mas peb tej laus nim no tej niam tej txiv tej pog tej yawg yeej keev siv cov no los lawm yeej zoo tshuaj kawg nkaus li. Ces thaum no tus yawg Vam Xwm txiv nws thiaj li hais li ntawd rau yawg Vam Xwm ces thiaj txawm muab tau ib lub txwm, ntim tau ob peb yam mos txwv cov ntawd mas koj muab ntsia mas zoo yog qe hlau, tiam sis yog hais tias koj muab qhib es koj muab coj los mus tsoo mas nws muaj tso yuav zoo li cov faj no na. Ces yawg Vam Xwm txiv thiaj muab tau lub txwm no rau yawg Vam Xwm nqa mus. Ob, yawg Vam Xwm chim chim siab ces kwv tij neej tsa leej twg cheem los yawg Vam Xwm tsis kam nyob lauj. Ces yawg Vam Xwm cia li ev nra ces cia li mus. Mus ncig saib nkawd cov teb tag ces yawg Vam Xwm txawm quaj quaj hu hu pog Vam Xwm no na. Ces ua cas ib chim tav caij uas nim no qaib tej yuav pib nce chaw pw zom zaws, yawg Vam Xwm twb los mus pib ua hmo noj lawm. Ua cas txawm hnov kiag ib lub suab poj niam cuab npua pem yawg Vam Xwm nkawd cov luag teb tuaj ntag no na. Iu no pem tuaj ntag, ntsiag zog ib pliag ntev tsawv ces txawm rov qab o iu no pem tuaj. Thaum ntawd ces yawg Vam Xwm thiaj li poob siab nthav hais tias, Ub, ua cas lam muaj ib lub suab poj niam tuaj mus cuab npua pem txawv ua luaj li. Ces thaum no yawg Vam Xwm kuj ntshai lawm thiab no na, ces yawg Vam Xwm thiaj li txawm muab qhov rooj kaw nkaus rau khi khov kho rau ntag. Yawg Vam Xwm ua hmo noj tag nrho ces twb tsis tau luag mus da dej thiab ces yawg Vam Xwm txawm pw. Pw tso tsis tshua tau luag ces ntshe tag kis yuav rov qab mus tsev lawm xwb. Thaum no ces yawg Vam Xwm nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag xwb ces ua cas txawm cia li hnov ua kiag ib suab muaj ntsis yuav thooj li nas kos ntag no na. Txawm ua txwg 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 no los mus ncig yawg Vam Xwm lub tsev ntawd. Thaum no yawg Vam Xwm thiaj xav hais tias, Ub, ua cas tsis yog tseem muaj nas kos tawm los mus ncig kuv tsev thiab los ua cas ne? Ces thaum ntawd los kuj hnov ncig kiag ntawm ntsa tsev ntawd xwb ces yawg Vam Xwm thiaj maj mam sawv los, los muab rab niag riam tuav zoo zoo es npaj yuav xuas qwb riag rau ntag no na. Ces yawg Vam Xwm thiaj maj mam tuav rab riam zoo zoo ces yawg Vam Xwm thiaj li mloog zoo li ncig kiag sab pem los mus rau sab nrad los mus rau kiag sab tom lub qhov rooj uas tawm mus tom hav dej. Thaum no ces yawg Vam Xwm thiaj xav zoj tias, Ub, ntshe yog nas kos tiag. Ces yawg Vam Xwm thiaj li txawm tsis tau luag qhib qhov rooj thiab ces yawg Vam Xwm txawm muab uas nim no hauv niag taw rooj rua ib nyuag qhov loj tsawv ces cev rab riam mus rau sab nraud ces tos ib pliag kom ua txwg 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 los mus ze tsawv ntawm tus taw rooj ces qhib plho tib roob riag rau ntag no na, taws kiag teeb rau ces tib roob riag rau xwb ntag. Ua cas yawg Vam Xwm tos ib nyuag pliag ces ua cas ua txuj txwg txuj txwg los mus ze kiag ntawm qhov rooj ntawd, yawg Vam Xwm tso kiag teeb rau no du lug tsis muaj dab tsi li ntag. Ub, ua cas txawv ua luaj, ces txawm ua txuj txwg txuj txwg dhau rau pem lawm thiab ces yawg Vam Xwm thiaj saib zoj tus no tsis yog nas kos lauj, yog dab xwb lauj. Yawg Vam Xwm thiaj rov qab rho hlo rab riam los thiab rho hlo lub teeb los. Ces thaum uas yawg Vam Xwm los mus nkaus hlo tau nkaus rab phom xwb ces pib kiag ua ob lub suab no na. Ob lub suab ntawd mas ib lub laus laus tag kev ho ib lub mas soob soob kawg nkaus li. Ces raws li cov laus lawv tham mas lub suab laus laus ntawd mas yog tus txiv ntag, ho lub suab uas soob soob ntawd mas yog tus niam ntag no na. Thaum no ces lub suab laus laus ces los mus ua nkaus rau saum uas nim no ru tsev, ho lub suab soob soob ntawd ces los mus quaj kiag rau ntawm yawg Vam Xwm lub txee noj mov ntawd pem toj zog tuaj xwb ntag. Ib pliag zoj ces los mus dawj yawg Vam Xwm tsev lauj, los mus diaj ces ua zog raws ris lawm ntag lauj. Lub ru tsev los zoo li yuav poob, ho sab phab ntsa pem los zoo li yuav dhau lawm ces thaum no yawg Vam Xwm thiaj xav zoj hais tias, Ub, nyob tsis tau lawm lauj. Ces yawg Vam Xwm thiaj li thau hlo lub txwm hauv coj los mus ntim kiag ib ya uas nim no mos txwv uas yawg Vam Xwm txiv muab rau yawg Vam Xwm ntawd no na. Muab ntim kiag rau hauv phom ces yawg Vam Xwm saib zoj tus uas tiaj lub uas nim no daim phab ntsa tsev pem ces ua kuj kaug kuj kaug yuav dhau pem los ces yawg Vam Xwm thiaj tsom kiag teeb rau pem ces pom co ntawd nto pem ntag ua nrov ib eb pem tuaj mas thaum ntawd mas ib ce mas qaub tag li ces yawg Vam Xwm thiaj li xuas rab phom ntawd li kiag uas nim no daim phab ntsa tsev pem khoob kiag ib nyuag qhov haum nkaus lub uas nim no yav kab phom rau pem ces yawg Vam Xwm taw ncaj ncaj pem qhov co co pem ntag no na, teb rau tam sim ces ua cas thaum teg rau tag nrho ces lub suab uas nim no quaj soob soob ntawd cia li ntsiag kiag lawm. Ces tseem tshuav lub suab quaj laus laus lub nyob saum ruv tsev ces tsis paub hais los mus diaj nim no lub ruv tsev ntawd mas ua zog koog xwb thiab ntag. Ces yawg Vam Xwm thiaj rov qab tswm tsuj tsuag tswm tsuj tsuag tau kiag rab phom ces yawg Vam Xwm thiaj rau ntua rau saum qhov uas lub suab quaj quaj saud ntag no na, tib teb rau ces ua cas tam sim ntawd kiag lub suab quaj laus laus cia li rov qab ntsiag kiag lawm thiab. Thaum no yawg Vam Xwm ntshai heev lawm ces yawg Vam Xwm thiaj li rov qab tswm tsuj tsuag tau phom ces qhov txhia qhov chaw los ntsiag moo to lawm xwb ces yawg Vam Xwm thiaj li khuam kiag lub hnab suab pob thiab thiaj nqa kiag rab phom ces nqis plhuav khiav los mus tsev lauj. Ces thaum ntawd maub los lawm xwb lauj. Ces yawg Vam Xwm khiav kiag los mus dhau plaws tsob vaj khaum uas thaum yawg Vam Xwm poj niam nkawd los yawg Vam Xwm poj niam tuag ntawd xwb. Yawg Vam Xwm los mus dhau plaws ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov lub suab quaj laus laus ntawd rov qab los mus ua av deeg daws ntawm yawg Vam Xwm tom qab tuaj thiab. Thaum no ces yawg Vam Xwm ceev nrooj los mus hla dhau plaws pheev hav iav ntawd xwb ces txais kiag tau yawg Vam Xwm hauv ntej tod lawm ntag no na. Ub, yawg Vam Xwm saib zoj quaj tom hauv ntej tod lawm ces tsis tau luag mus ces lug kev. Ces yawg Vam Xwm thiaj li lug kiag ib nyuag qhov nram qab zog dhau plaws lub suab ntawd tom ntej zog xwb. Ces ib pliag zog ces rov qab los mus txais kiag yawg Vam Xwm hauv ntej dua, yawg Vam Xwm rov qab lug kiag. Ces zaum peb ntag no na, yawg Vam Xwm khiav kiag uas nim no lug kiag zaum peb ntawd ces ua cas thaum ntawd ces ho tsis yog hais tias los mus quaj nram qab thiab pem hauv ntej ho, yawg Vam Xwm lug kiag mus rau nram qab kev ces teb los mus txais kiag yawg Vam Xwm kev nrad. Ces thaum ntawd mas yawg Vam Xwm yeej uas nim no taws rawv lub teeb no na, ces yawg Vam Xwm lug kiag ib nyuag qhov nram hav zog xwb ces ua cas yawg Vam Xwm tsom kiag teeb rau nrad tib tug dub nciab ho qhov muag liab ploog pos hniav liab ploog nrad lub ze ze tag kev nrho li. Ntshe deb ntawm qhov uas yawg Vam Xwm tsom teeb rau ntawd tus dab phim nyuj vais thiab yawg Vam Xwm ces heev kawg los xyov puas nto 10 mev no na. Tib tug mas dub nciab ho qhov muag liab ploog pos hniav liab ploog nrad xwb ces thaum no yawg Vam Xwm saib zoj tus tod lawm ntag lauj, tus uas quaj laus nkoos los mus caum kuv tas zog no ces yog tus tod ntag. Ces yawg Vam Xwm thiaj nqa hlo phom rau tib teg tag nrho ntawd ces ua cas pawv ntais xwb ces yawg Vam Xwm rov qab nce tsuag tsuag los mus txog ntua saum kev saum no ces yawg Vam Xwm ke tswm ke los ntag no na. Tsis paub hais tus txiv dab phim nyuj vais ntawd mas thev tsis thev yawg Vam Xwm tua ob teg ntawd tag yeej tsis tuag li. Ces yawg Vam Xwm rov qab tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag tau ces yawg Vam Xwm khiav ceev nrooj rov qab los lauj, ib nyuag pliag khiav los thaj tsam li 30 tawm nas this xwb. Ces ua cas rov qab los mus txais kiag yawg Vam Xwm kev tom hauv ntej, thaum ntawd mas tsis quaj lawm. Yawg Vam Xwm khiav kiag los mus txog ntua tom no ces ua cas tsom kiag teeb rau tom hauv ntej tib nkaug qhov muag liab ploog tod ho tib tug dub nciab txhos paug dua ntag. Yawg Vam Xwm thiaj rov qab nqa hlo tib teg rau tam sim ces pawv ntais ces rov qab tswm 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 rau ces nim no yawg Vam Xwm rov qab khiav kiag los ib nyuag sas ces rov qab los mus txais kiag hauv ntej, yawg Vam Xwm tua rau phom nkaus. Ces yawg Vam Xwm mam li khiav los mus txog tsev lauj. Txog tsev ces ua cas yawg Vam Xwm tuaj mus tib hmo xwb yawg twb khiav los mus txog tsev. Ces yawg Vam Xwm txiv lawv thiaj nug yawg li no ces yawg thiaj hais tias, Ub, kuv nyuam qhuav mus txog ntua tom tsev teb xwb ces twb los mus ntsib, uas nim no twb los mus hem kuv tod lawm. Ces tag kis kiag ntawd ces yawg Vam Xwm mam coj yawg Vam Xwm txiv lawv qab tuaj. rov qab tuaj mus raws txoj kev uas yawg Vam Xwm khiav los. Yawg Vam Xwm nkawd mas tuaj mus khaws tau tib tug, tus ntawd mas zoo li tus hmab dais tiam sis ob sab tes ntev ntev ho hauv siab liab ploog xwb, tuag tib pob ntawm kev xwb no na. Tag kis ntawd ces nkawd yeej cuab tib ntxo tuaj, neeg yeej tsis tau ua teb ces nkawd yeej tuaj lawm. Ces nkawd txawm tuaj mus khaws tau niag ntawd xwb ces nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces tom qab no ces lawv tuaj mus hlais yawg Vam Xwm lawv cov nplej, yawg Vam Xwm txiv lawv sawv daws tuaj los lawv tuaj mus pw tom teb los kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi li thiab. Ces tej zaum ob niam txiv dab phim nyuj vais no mas thaum uas yawg Vam Xwm muab tua tag ntawd ces ntshe yeej tuag lawm, ces thiaj li tsis los mus quaj tsis los mus hem cov neeg uas lawv tuaj mus hlais yawg Vam Xwm cov nplej ntawd lawm no na. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv zaj ntawm no thaum lub hauv paus los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej tseem yuav tig los mus koom nrog rau kuv nyob rau lwm zaj thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus tham zaj no xaus tso tseg txij li no xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua thiab mam li ho sib cog los mus mloog dua nyob rau lwm zaj. Nyob zoo rau nej sawv daws.